Yang ulôn tuan muliakan, bandum gurée-gurée kamoe, gurée-gurée geutanyoe nyang na di teumpat nyang mulia nyoe. Para pimpinan-pimpinan agama, artinya guru-guru agama, Abu, Walid, Walidi, Abati, dan bandum para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, pimpinan-pimpinan TPA nyang na di teumpat nyang mulia nyoe. Semoga bandum gurée-gurée geutanyoe dalam lindungan Allah, dalam maunah Allah, dalam maghfirah Allah, dalam ridha Allah fid dunya wal akhirah. Meunan cit, beu Allah Taala bri perlindungan, beu Allah Taala bri pengampunan, beu Allah Taala bri kesempatan kepada geutanyoe bandum insan manusia umat Nabi Muhammad nyang mantong tamudeb di ateueh rhueng dunia. Semoga Allah menjadikan kita benar-benar menjadi manusia yang tahu arti kehidupan. Beuneubri keuseumpatan keu geutanyoe lé Allah dan keuluwarga geutanyoe deungon rahmat dan karunia Allah. Beuneubri watée keupada geutanyoe untuk tapahami Islam serta taamalkan. Dikarenakan meunyoe hana lé keupeurcayaan bak Allah, artinya Allah Taala hana neukeuheundak lé, hana neugalak lé, hana neutueng lé lé Allah. Manusia nyang na dalam dunia nyoe sebagai calon-calon asoe syeuruga, maka Allah kepada ureuëng nyan akan Allah Taala biarkan hidup dalam dunia, menghabiskan masa siang dan malam hanya untuk permainan dunia semata-mata. Hana teuingat lé tanyoe keu agama. Andai kata na teuingat keu agama, tapi han treb that, siat sagai teuingat teuh. Gohlom tareumpok ibadat, geutanyoe ka lalée lom lagée biasa. Itu bertanda anta kamu itu calon-calon manusia celaka. Na'udzubillah min zalik. Karena Nabi juga ka lheueh neupeugah nyang bahwa meunyoe Allah ka beungéh kepada hamba, "Idza abghadallahu ala ibadi," meunyoe Allah ka bit beungéh, artinya hana neuridha lé manusia nyan nyang na dalam dunia, siapa pun dia, baik ureuëng agam ataupun ureuëng inong, maka kepada hamba nyang hana neugalak lé lé Allah, nyang ka beungéh Allah, Allah Taala bri keuseumpatan memang udeb dalam dunia, tapi keuhidupan ureuëng nyan fastighalu bi a'malid dunya mahdhah. Dia akan lalai dengan dunia siang dan malam. Tak ada yang terpikirkan dalam hatinya kecuali mengumpulkan dunia sebanyak-banyaknya. Nyan ka reuloh. Sedangkan cita-cita geutanyoe tajak lam dunia nyoe kon nyan. Harapan geutanyoe, siapa pun tanyoe tajak dalam dunia nyoe, bukan rencana untuk memiliki yang tiada. Geutanyoe han tatem peuna ata nyang hana, tetapi di saat Allah hana geuridha. Pakon hana ridha Allah? Karena geutanyoe tapeuéléh agama. Kiban cara peuéléh agama? Geutanyoe han seunang teuh lé deungon ileumé agama. Hana watée lé meusiat untuk tajak beuet, nyan geukheun peuéléh agama bahasa singkat. Di saat geutanyoe ka lagée nyan udeb, na ureuëng peuingat han tatem lé ingat, bahkan lé geutanyoe tapeugét peurmusuhan, talaknat, takheun beurangkapeue keupada ureuëng nyang bri peuringatan. Maka itulah manusia seujahat-jahat manusia nyang hadir dalam dunia. Soe peugah? Saidina Utsman lagée nyan neupeugah. Peue neukheun lé Saidina Utsman? Manusia paleng brok dalam dunia, di saat jih ka ipeubuet salah, tapi ijih ipeudaleh ureuëng laén. Watée na ureuëng jak peuingat jih dalam salah, jih dipeugét masalah deungon ureuëng nyang peuingat, maka engkau itu celaka. Nibak malam nyoe, alhamdulillah, dengan rahmat Allah yang luar biasa kepada geutanyoe banmandum, walaupun suasana lagée nyoe macam, tapi insya Allah, ngon doa-doa ramé-ramé, ngon doa-doa gurée-gurée geutanyoe, ngon doa-doa aneuk yatim, doa fakir miskin, Allah Taala ka neupeupirang ilée siat ujeuen. Tameudoa meunyoe gohlom lheueh acara, bék ilée neubri ujeuen nyoe lé Allah, lheueh acara andreuk memang hana pat tatulak. Andai kata geubri lom lé Allah, geutanyoe meusti tateurimong deungon lapang dada, artinya deungon syukur keupada nikmat nyang ka geubri lé Allah Taala. Cuman nyoe, tamohon bak Allah, kon han tatueng nikmat, tetapi di saat geutanyoe han sép ilmu, maka nikmat itu geutanyoe anggap sebagai musibah. Hai peue cécot, na mangat lah, pulan lah, macam lah. Ka pulan, ka pulen, ka bulut. Nyang geukheun tanyoe han sép peumahaman. Cuman insya Allah Taala tameudoa ramé-ramé, meupadum-padum minét ukeue, walaupun ujeuen mantong hana itreun lé siat, eunteuk neupeutreun lom lé Allah dengan beureukat mukjizat nyang na bak Nabi Muhammad, dengan karamah nyang na bak para wali-wali, dan dengan mukjizat nyang ka neubri lé Allah Taala dalam Al-Quran. Semoga geutanyoe beuneubri keamanan, beuneubri peumahaman lé Allah. Insya Allah. Ya ulôn tuan hormati, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Beuet, Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat, Teungku Raja Imum Syik Keumasjidan, Teungku Imum Mukim, dan mandum para panitia penyelenggara acara nyang mulia nyoe, baik panitia maulidan, panitia santunan, panitia pengajian, semoga geutanyoe mandum dalam lindung Allah Subhanahu wa Taala, dan semoga geutanyoe benar-benar neuteurimong lé Allah menjadi manusia yang istiqamah dalam menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar sebagaimana perintah Allah, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Nyan keuh nyan nyang geukheun deungon khalifah. Siapa saja yang ridha dengan secara sukarela, dengan segenap jiwa dan raga, geutanyoe menjalani perintah Allah, menggambarkan yang ma'ruf dalam kehidupan, menjauhkan yang mungkar selama masih diberikan kesempatan. Nyan keuh nyan nyang geukheun deungon khalifah. Beurangkat tahu jeuet. Sabab khalifah Allah, dalam hadis Rasulullah, siapa khalifah yang sebenarnya? Man amara bil ma'ruf. Orang-orang yang menyampaikan yang ma'ruf, maka kamu itu khalifah Allah. Wa naha 'anil munkar, dan beurangkasoe mantong nyang tem cegah buet nyang salah, walaupun tacegah lé geutanyoe meunurot cara droe teuh, maka kamu adalah khalifah Allah. Kamu adalah khalifahnya Rasulullah. Wa anta khalifah kitabullah. Gatalah penjaga. Makna khalifah nyan ureuëng peujak. Ha? Ureuëng menjalankan aturan. Yang menjalankan aturan Allah, itulah orang-orang yang menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar. Yang menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar, ureuëng nyan keuh nyang bertanggung jawab di ateueh putra mantong nyang ka na amanah lé Allah, nyang ka na amanah lé Nabi, dan ureuëng nyan keuh nyang tem turi putra mantong nyang ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran. Semoga mandum para pemuda, para panitia, para donatur, para simpatisan, dan segenap masyarakat, hadirin wal hadirat yang telah mendukung hadir dalam acara nyoe, dalam acara tabligh nibak malam nyoe, dalam acara mau'izah ataupun memberi tausiah, dalam acara mengambil wasiat-wasiatnya Rasulullah, beutôi-beutôi geutanyoe nyoe geupuroh lé Allah mulai malam nyoe hingga dengan seterusnya, termasuk daripada manusia yang akan bahagia di dunia dan di akhirat. Pakon meunan? Karena Nabi neupeugah, "Man hadara ilal majlisil ilmi," soe mantong hamba Allah, umat lôn nyang tem hadir dalam majlis ilmu, tatem jak beuet, tatem jak bak majlis taklim, tatem lé geutanyoe jak duek dalam pesantren. Walaupun na tajak-jak ho laén, teutapi watée ka abéh jak tawoe lom u dayah, tabeuet lom, tahadirkan droe lom. "Wa iza asya asya sa'ida," kata Rasulullah. Nyang teuh ureuëng nyang bahagia? Ureuëng nyang bahagia artinya manusia yang tanpa masalah, tanpa beban. Udeb lam donya nyoe lé geutanyoe han teubebani meunyoe peureulée glah bak masalah. Seuring-seuringlah geutanyoe hadir dalam majlis ilmu. Maté-maté teunteuk pakriban, "Wa iza mata mata syahida." Teukeudi maté ureuëng jak beuet, maté ureuëng hadir bak majlis ilmu, maté geutanyoe nyan geuboh yum lé Allah deungon nilai syuhada. Artinya, perkumpulan tanyoe singoh uroe kiamat neupeusapat lé Allah dalam keulompok ureuëng-ureuëng nyang syahid. Watée ka geukheun syahid ma, meunyoe geubi tanyoe pahala syahid hai syaram tuah, ureuëng meurumpok pahala syahid, yadkhulul jannah bila hisabin, masuk dalam surga tanpa ada pemeriksaan apa-apa. Tamong dalam surga secara majanan, jak tanyoe lam donya, cuman tajak pastikan geutanyoe nyoe, nyoe asoe syurga. Sabab nyang tinggai dalam donya nyoe dua macam. Nyang neupeugét lé Allah Taala lheueh donya juga dua macam, na syurga, na neuraka. Man dalam syurga nyan soe tamong? Manusia. Nyang tamong dalam neuraka soe? Juga manusia. Artinya, jin dan manusia. Manusia teuh nyang tamong dalam syurga, kadang roh geutanyoe. Nyang tamong dalam neuraka soe? Nauzubillah, tameudoa bék roh tanyoe. Tapi, kita juga boleh berada dalam neraka. Nauzubillah min dzalik, tameudoa uroe malam bak Allah, bék roh tanyoe dalam calon asoe neuraka. Neraka itu tidak ada pembicaraan bagi orang-orang yang sudah diberikan pahala syahid lé Allah. Udeb lam donya, tok geutanyoe tajak, tatem theun deuk, tatem theun grah, tatem theun susah udeb dalam dunia nyoe, karena geutanyoe handok teuh deungon warna dunia, handok geutanyoe deungon ata nyang na dalam dunia. Kita sangat yakin, kita sangat sadar yang bahwa setelah hari dunia akan ada pembalasan pada hari kiamat. Apapun yang dicari oleh manusia sekarang, maka Allah akan memberi nanti di hari kemudian. Ureuëng mita syurga, geujok syurga. Ureuëng mita neuraka, juga Allah akan memberikan neraka kepada orang-orang yang selalu meminta neraka. Kiban cara ilée tapeuglah droe bak neuraka? Peuteutap droe syahram tuah ateueh keutetapan jalan nyang beutôi, nyoe geutanyoe han rhot lam neuraka. Nyang teuh jalan nyang beutôi, jalan nyang beutôi, jalan nyang beutôi-beutôi trok dalam syurga. Meunyoe tanyoe na taseumayang, sabe na talakée bak Allah lam seumayang tanyoe, "Ihdinas siratal mustaqim." Ya Allah, neupeuteutap lôn di ateueh jalan nyang beunar. Nyang teuh jalan nyang beunar, jalan nyang beunar adalah jalan yang tidak menyimpang dengan aturan agama. Kiban cara teuma bék meunentang ngon aturan agama? Beuna iéleumé lah sajan deh. Meunyoe tanyoe hana tabeuet, hana tameurunoe iéleumé fiqah, hana tameurunoe iéleumé tasawuf, hana tameurunoe iéleumé tauhid, hana watée di tanyoe untuk tabeuet. Kiban cara hai syahram tuah, ék taturi lé geutanyoe jalan keubeunaran nyang ka lheueh geupeujuangkan lé Rasulullah. Maka Nabi neukheun, "Likulli syai'in tariqun," jak beurangkaho. Teuntée saja, ureuëng nyang sedang dalam perjalanan, ureuëng nyang sedang menuju satu tujuan, maka orang itu akan memilih jalan tercepat untuk sampai bak tempat tujuan. Hék, engkau buet jak-jak. Nak meunan jalan paneuk, taék jalan paneuk. Tangieng ureuëng nyang jak-jak bak jalan, ureuëng jak jiôh-jiôh, geutem bayeue jalan tol. Padahai leubeh mahai bayeue jalan tol ngon habéh minyeuk moto. Tapi geutem jak mutang péng ngon geubayeue tol. Peue sabab? Karena han sanggob geuteurimong leulah dalam perjalanan. Hék, meunyoe tajak treb-treb sigoe nyoe, tapi meunyoe jak hana piôh-piôh. Tanyoe uroe nyoe adak tapiôh lam donya nyoe hana piôh. Yang berjalan bukan kaki, tapi yang berjalan adalah masa. Duduk diam, kamu tidak berbuat apa-apa. Umu tanyoe teutap habéh karena meugantoe uroe, meugantoe malam. Nyan keuh nyan piasan nyang kubé buet dalam dunia. Tatem ngon han tatem. Umu geutanyoe teungku lagée éh batée tasuet dalam kulkas. Meunyoe éh ka tasuet dalam kulkas, nyan éh nyan tapakék hana tapakék, éh nyan teutap habéh. Tacok éh tatiek lam ie, tacok éh tatiek bak makanan, ataupun tacok éh tapeuduek ateueh meja hana tapakék sapat, sama-sama akan habéh. Tapakék ngon han tapakék, éh meunyoe ka iteubiet dalam kulkas, nyan éh nyan tidak lagi membeku. Dia akan kembali mencair seperti air yang sebelum dia menjadi batu. Begitulah geutanyoe manusia nyoe. Tanyoe tajak dalam dunia nyoe, éh batée tanyoe teungku nyoe. Meunyoe ka trok teuh donya, taibadat ngon han taibadat, umu tanyoe teutap habéh. Tapeubuet maksiat ngon han tapeubuet maksiat, umu tanyoe teutap habéh. Tapatéh ata Allah Taala yue ngon talawan, umu tanyoe teutap habéh. Meunyoe ka trok bak garéh Allah Taala, maka alam barzahlah tempatmu selanjutnya. Ho tamé teungku udeb nyoe. Makanya teutangieng ureuëng jak bak jalan, geutem bayeue péng. Geutem bayeue péng bak jalan nyan. Artinya, iteuntôk geutanyong peue peureulée. Nyang peunteng bagaih trok. Bayeue-bayeue keudeh, adak tampéh-péh péng habéh, nyang geutanyoe bagaih trok. Nyan teukeudi tajak ureuëng tajak jiôh-jiôh nyang na jalan tol. Tanyoe tapiléh jalan tol. Padahai habéh keu jalan 300 ribée, meunyoe jiôh-jiôh tajak 300 ribée, 50 ribée, payah bayeue jalan pribadi nyan. Pakon tatem bayeue? Karena geutanyoe peureulée beubagaih trok. Tanyoe nyoe kan tajak duek-duek lam donya nyoe. Sidroe-droe syedara tanyoe geuwoe bak Allah. Sidroe-droe syedara tanyoe taintat dalam alam barzakh, geutanyoe juga akan diintat lé gob. Woe geutanyoe daripada teumpat nyoe. Nan mantong woe geukheun kon jak. Kan hana ureuëng kheun. Na ureuëng meuninggai lam gampông. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka meuninggai salah sidroe hamba Allah. Ka geuwoe bak Allah. Kon jak anggu woe. Beda jak ngon woe, meunyoe jak hana woe-woe. Itanyoe woe nyoe. Ka trok u donya, ka habéh watée jak. Nyoe tinggai woe teuh. Walaupun tajak ukeue, tapi geutanyoe teungoh tawoe u teumpat droe nyang seubeunarnya. Toh teumpat geutanyoe nyang seubeunarnya? Teumpat geutanyoe adalah uroe akhirat. Kita dihadirkan oleh Allah melalui darah Nabi Allah Adam. Kita dihadirkan oleh Allah Taala u dunia daripada darah Siti Hawa. Dari sinan dasar geutanyoe. Nabi Adam ngon Siti Hawa geucipta lé Allah Taala awai mula dalam syeuruga. Tinggal geutanyoe uroe nyoe, hai syedara meutuwah, ho tawoe geutanyoe. Iblih neupeugét lé Allah Taala dari apui. Manusia neupeugét lé Allah Taala dari syeuruga. Artinya, dasar geutanyoe peunduduek syeuruga. Woelah dalam syeuruga. Kiban cara tawoe teuma? Ngat bagaih trok kiban cara nyoe, nyan hai tajak lé. Taneuk meuseudeukah hana lé péng, taneuk puasa hana lé tiga teuh. Taneuk ibadat lé geutanyoe uroe ngon malam han sép lé keukuatan teuh. Kiban cara ngat bagaih trok? Ngat bagaih trok Nabi neupeugah, "Wa tariqu ilal jannah al-ilmu." Jalan menuju dalam surga hanya satu, yaitu tetaplah kamu di atas ilmu agama. "Wa tariqu ilal jannah al-ilmu." Teruslah kamu mencari ilmu agama. Walaupun tanyoe teungoh tajak sikula, jak sikula nyan kon jak lawan agama. Kalau seandainya na permainan dalam dunia, Meulawan agama, nyan geuyue keubah donya, geuyue cok agama. Na donya, tanyoe binasa. Sebagaimana dunia binasa, maka apapun yang ada dalam dunia juga akan binasa. Hana pertolongan teungku intan nyan. Nyang tertolong geutanyoe di saat geutanyoe memahami ilmu agama. Droeneuh neuk meukat, hana geutham lé Allah Taala tanyoe meukat. Pajan na geularang geutanyoe? Bahkan geuyue lé Allah. Mita raseuki dalam dunia nyoe dengan cara apapun. Na geuyue teuma lé Allah mita raseuki. Na, kan na tadeungoe tanyoe uroe Jumat. Watée khatib geubaca khutubah, tanyoe nyang inong-inong nyang hana tajak bak Jumat, kan na tadeungoe dalam kitab. Kan na tadeungoe geupeugah lé gurée-gurée tanyoe teuntée abeuet. Fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ardillah wabtaghu min fadlih. Fantashiru fil ardillah wabtaghu min fadlihi. Kalau kamu telah menunaikan ibadah, ibadah Jumat maknanya, sama dengan ada watée-watée laén lagée nyan cit, hana meucéh uroe Jumat. Meunyoe gata ka lheueh tatunaikan tugas nyang lôn yue, hana lôn yue duek sabe gata dalam masjid. Fantashiru, ci jak ju ho nyang mungken geupeugah lé Allah, "Inna ardi wasi'atun," bumoe lôn peugét luwah that. "Fa iyyaya fa'budun," tapi bék hék kawét-wét hana ka ibadat, han kuteurimong, han kupeuidin geupeugah lé Allah. Teukeudi kajak ho nyang galak kah, lôn hana lôn tham, tapi hai manusia ka ingat beugét. Nyan kawét-wét lam bumoe nyan, nyan bumoe lôn beugét geupeugah lé Allah. Fantashiru fil ardillah. Silahkan kalian menyebar, bekerjalah, buatlah apa sesuatu yang dapat menguntungkan dirimu, baik di dunia, dan carilah sesuatu yang bermanfaat untuk akhirat. Nyan peurintah. Tanyoe ureuëng jak u blang jak aju, tanyoe meukat-meukat aju, tanyoe ureuëng keureuja bak kantô jak tamong lom, tanyoe ureuëng meutukang jak cok geugajoe koh kayée lom. Peue atra nyang buet geutanyoe geulanjutkan. Nyang peunteng, Allah neupeugah, "Inna ardi wasi'atun." Hana mangat kaduek inan kajak ho laén. Hana soe tham geupeugah lé Allah. Mandum bumoe lôn luwah that kupeugét. Ata lôn peugét nyan, masalah awak kah na kapeugét peuraturan sabe keudroe-droe keuh. Urusan kah nyang bék kayong paké geupeugah lé Allah. Bék watée udeb urusan kah, bék watée udeb peuraturan kah, reuloh peuraturan lôn geupeugah lé Allah. Mandum kuculok keu lam nuraka singoh. Allah Taala geupreh geutanyoe. Kita tidak bisa lari daripada ini. Kita tidak bisa lari daripada takdir. Kita tidak bisa lari daripada keputusan Allah. Peue neupeugah lé Allah, "Fa iyyaya fa'budun." Kajak barangkaho, kapeubuet barangkapeue, tapi bék sampai hana ka ibadat. Nyan beutaingat dikira. "Fa iyyaya fa'budun. Wabtaghu min fadlih." Mita lé gata nyang lôn ridha lôn. "Wabtaghu," carilah daripada karunia-Ku. Artinya, carilah nikmat yang telah Aku simpan. Carilah nikmat nyang ka lôn keubah dalam dunia. Barangkali jeuet cok nyang bék jeuet keu mudarat gata. Allah ka lheueh geutham geutanyoe kon haleue bandum teungku lam donya nyoe. Bék tapike tanyoe galak-galak geutanyoe. Man untuk leubeh taturi ata nyan, han mungken teungku lôn peugah mandum di ateueh panggong nyoe. Teukeudi tajak peugah beurinci that hana abéh. Watée tanyoe BO, nyoe taduek inoe siat lam lumbie ujeuen. Nyoe ka trok angén ka rhot lom. Mantong doa bék ilée rhot. Beugeutulông tanyoe lé Allah Taala bék ilée rhot. Watée teutok siat. Watée siat beutôi-beutôi geutanyoe meukarat. Hana mungken lah tarincikan mandum. Nyang geukheun fadlillah nyang karunia Allah, nyang geukheun karunia, nikmat pemberian yang kita dapat, yang dapat mendekatkan diri kepada Allah, itulah yang dikatakan dengan fadlih, karunia Allah. Tapi meunyo na nikmat, na harta nyang na dalam dunia, na pemberian Allah Taala nyang ka tateurimong dalam dunia, lheueh na tanyan teungku hana meurumpok ibadat, nyan teungku dasar ayue. Sigohlom na HP lé geutanyoe yakin taseumayang. Sigohlom na HP geutanyoe yakin tajak beuet. Tanyoe ma tabloe HP keu aneuk. Ipeugah meunyoe tatem bloe HP, tem jak beuet. Tamita péng, tamutang rata sagoe lagée jih hawa ka tabloe. Dudoe hai mak, na ijak dua lhée uroe, ka meurunéng ka han item jak beuet. Watée tangieng lé geutanyoe sit lalée ngon HP nyan. Nyan HP nyan tukang hue droeneuh dalam masalah. Aneuëk droeneuh ka icuet droeneuh untuk dipeutamong dalam masalah. Bék peugét masalah ngon Allah. Pakriban? Sesuatu nyang ka neujok lé Allah bak geutanyoe memang geujok lé Allah. Tanyoe ka na geubri utak, na geubri pikeran, na geubri perasaan. Artinya ada pertimbangan, ada ilmu yang telah kita dapati. Maka jangan lupa, jangan melupakan jati diri. Tugas tanyoe dalam dunia nyoe, jak mita jalan untuk trok dalam syurga. Nyoe wét-wét tanyoe lam dunia nyoe. Nyoe hana teudoh jauh. Ho rot tawoe teungku beutrok dalam syurga. Taduek nyoe pat di gampông, kiban cara tabak tho talakée tulông, beutrok tanyoe dalam syurga. Tidak ada siapa-siapa yang bisa menolong kita, kecuali Nabi ka lheueh neupeugah. Peue Nabi neupeugah? "Wa tariqu ilal jannah al ilmu." Jalan tamong dalam syurga tok teungku deungon ileumé agama. Maka bék bosan-bosan bak jak beuet. Man lam nuraka pakriban? Keu uroe kiamat teungoh ka na nuraka lom. Nah, meunyoe ureuëng keuneuk tamong dalam nuraka, ataupun nyoe tanyoe nyoe teungoh tajak jalan syurga ataupun teungoh tajak jalan nuraka, kan hana taduri? Nabi neubri jawaban, "Wa tariqu ilan nar al jahlu." Membiarkan diri dalam kebodohan, itulah jalan yang akan menyampaikan dirimu kepada neraka Allah. Tanyoe jahé, keu lheueh buet roh tampake deungon agama Allah. Hana tampake ngon ureuëng. Tanyoe peubuet maksiet, nyan teungoh tapeugét pake deungon Allah. Hana geuteurimong lé Allah. Tapi Allah sabe neupeugah, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum arduha." Hai manusia nyang tinggai dalam dunia, gata na salah. Bék ka lalée-lalée kah hai manusia meutuwah. Bagah-bagah hai ka tobat. Ho kah hai hamba bagah-bagah ka tobat. Sigohlom donya nyoe kiamat akan lôn teurimong tobat gata. Meunyoe gata beutôi-beutôi meunyeusal di ateueh keusalahan. Seumoga. Tiga treuk tapeugah, seumoga. Nyoe duek geutanyoe nyang siat nyoe. Hadir geutanyoe siat dalam dunia nyoe. Hadir geutanyoe beutôi-beutôi siat lom bak teumpat nyang sangat seudeurhana nyoe. Ho tajak, jak beuet. Peue Nabi jawaban? Nabi bri jawaban, "Wa iza asya asya sa'ida." Ureuëng jak beuet, ureuëng bahagia. Kiban nyoe teuma tajak beuet nyang bahagia? Nyoe teungoh tabeuet. Dari phon lôn duek inoe, lôn mat mi, tapeugah haba sikrek dua, nyang tapeugah asoe kitab. Meunyoe masalah bandum na, tapi siat teungoh taduek siat nyoe, nyoe peue siat nyoe, ka padum nyoe. Ka sijeuem nyoe. Sijeuem kureueng bacut, ka hana susah siat dah. Idang jipo tabalée nyoe mantong susah nyoe. Ka puléh lé siat. Ilôn pih ka puléh cit. Pajan sakét lom, pajan susah lom, tawoe inoe susah nyoe that lagée that lom. Masalah ba that, pungo lagée that, jawai-jawai that ju lom. Han puléh-puléh teuh. Tapi watée ka trok bak teumpat beuet, watée tajak sagai phon hai. Tapi watée ka trok bak teumpat beuet tika lalée keudroe. I donya kon ka deuh. Wa iza asya asya sa'ida, kata Rasulullah. Orang yang belajar ilmu, kalau dia hidup dalam dunia, maka hiduplah dengan bahagia. Wa iza mata, mata syahida. Meunyoe maté teungku, geupeumaté syahid lé Allah. Artinya geubri fahla syuhada. Ureuëng nyang ka geujok fahla syahid, insya Allah pasti jeuet keu asoe syeuruga. Karena Nabi ka lheueh neukheun, ureuëng jak beuet lagée ureuëng muprang. Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin. Ureuëng teubiet bak beuet, geuteubiet i rumoh geubeudôh geujak beuet, nyan ureuëng nyan sama lagée ureuëng jak muprang bela agama Allah. Wa iza mata, mata syahida. Maté ureuëng dalam peperangan geujak bela agama Allah, nyan maté nyan syahid. Wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata. Teukeudi hana maté teuh bak tabeuet, hana maté bak tamuprang, tabeudôh geutanyoe tarumpok woe rumoh, tanyoe pasti tawoe dalam keadaan mendapatkan ketenangan. Artinya, na neubri keulebihan lé Allah, geupeumudah raseuki dan lain sebagainya. Seumoga jak tanyoe malam nyoe hana sia-sia. Jadi mak kan? Ayah bandum, abang-abang, lôn bi thèe bèk trép that awak nyoe ijak. Nyan awak nyoe jak mè buku, buku ata geupeugah pengumuman bunoe. Nyan buku nyan lôn yue teumuléh awak nyoe kon uroe nyoe. Dayah Rohul Mudi, alhamdulillah, tanggai 25 buleuen 12. Tanggai 25 buleuen 12 nyoe Rohul Mudi ka itamong, ka itamong. Geunap usia dari phôn bloe tanoh, phôn lôn tamong dalam lampôh Rohul Mudi nyoe, dalam lampôh Rohul Mudi nyan, tanggai 25 nyoe, insya Allah, paih umu Rohul Mudi 7 thôn. Bak thôn keulhèe dayah baroe jih lôn peugah bak aneuk-aneuk yatim, aneuk ureueng gasien beurangkasoe mantong, aneuk miet na mak na ayah nyang ka ijak sajan lôn, nyang ka iduek sajan lôn, lôn peugah, nyak, bèk kabeuh-beuh umu neuh. Nyoe uroe nyoe hai adoe meutuwah tanyoe tajak beuet. Bèk kapeusaban droe keu jak beuet uroe nyoe ngon ureueng awai-awai jak beuet. Ilôn kuharab bak awak kah nyang ka kabeuet-beuet labeh nyoe, nyang ka kadeungoe asoe kitab, ka katu'oh mubacut, meuhana katu'oh katanyong keulai, katulông siat aneuk meutuwah, watèe kaék beuet beuna polpen, beuna buku, meuhana kapeugah bak lôn ngon puak bloe. Beukatem teumuléh. Peunteng nyan tulésan nyan uroe nyoe. Tanyoe uroe nyoe tareumpok beuet kareuna na ulama jameun geutem teumuléh. Teukeudi hana ulama nyang tem teumuléh, mandum geutanyoe hana teutuho jak. Uroe nyoe mangat tabeudôh tajak u dayah na kitab. Na gurèe nyang baca kitab. Di gurèe meutuwah nyan pih geuteupat baca kareuna na nyang tuléh. Soe tuléh nyan? Para alim ulama. Nyoe kitab nyoe sebagai bukti untuk menyelamatkan agama Allah. Ureueng nyan telah berjuang, geuilham lé Allah. Padahai péng geuhana sapeue that. Nyan teungoh geubeuet geutheun deuk, tapi geumutang péng geujak mita keureutah, jameun geuteumuléh, meulampu tan. Hana ngon geuteumuléh, hana panyöt, han deuh geungieng, tapi ka geuteumuléh. Lôn peugah bak awaknyan, ka teumuléh aneuk meutuwah. Meunyoe awak kah han katem teumuléh uroe nyoe nyang na sajan lôn, nyoe singoh bèk salah neuh, awak kah ka kabeuet. Tapi syedara geutanyoe idéh i gampông geubaca buku nyang dikarang lé Wahabi. Syedara tanyoe idéh i gampông geubaca buku nyang ikarang lé awak Syiah. Syedara tanyoe i gampông geukat geubaca buku nyang dikarang lé awak Mu'tazilah. Syedara tanyoe i gampông akan dibaca buku akidah-akidah nyang salah, roh dibaca tauhid nyang dikarang lé awak falsafat. Reuloh teungoh beugi. Kawoe awak kah dari gampông han kareumpok seumeubeuet. Payah kamupake rata sagoe. Iteunak keu lé ureueng rata lungkiek. Pakon? Ata nyang kapuwoe lé awak kah i dayah, ata barô bak ureueng gampông. Padahai kon barô, ata jameun, tapi ureueng nyan hana geutu'oh lé ata jameun nyan kareuna hana soe intat. Ka teumuléh siat. Deungoe na ibu buet tan. Baroesa kuancam teuh. Padum buleuen nyang ka u likot lôn ancam. Nyoe awak kah teukeudi hana katem peubuet ata lôn yue, ubé na péng kèe nyang ka kapabéh, bayeue. Meunyo hana, man saboh rumoh kuculok lam peunjara. Barô ipike peugah-peugah, nyoe biar ka beungèh teuh. Ibeudôh teuh nyang meureumpok ngon lôn. Nyoe biar ka tatuléh, putra teuma kamoe tuléh. Lôn peugah, katuléh ilèe nyang brat beureulee, katuléh ilèe saboh fiqh wanita. Lôn han kujaweueb lé peurtanyaan-peurtanyaan thot. Gurèe-gurèe tanyoe nyang laén sama deungon lagèe-lagèe thot cit peurtanyaan nyan. Ureueng nyang até tameureumpok ngon ureueng gampông meureumpok bak beuet mandum ureueng geutanyoe. Hai Teungku, ilôn iteubiet darah ku ka padum buleuen hana ipiôh-piôh. Kiban seumayang lôn nyan? Artinya, nyan peue darah haid, peue darah istihadah. Pat lôn turi, lôn han lôn tu'oh beda. Nyang teuh darah haid, nyang teuh darah nifas, nyang teuh darah istihadah. Meunyoe meumasalah ngon darah geuh, meumasalah ngon ibadah geuh, man saboh rumoh geuh geupeudesya lé Allah. Adak ureueng agam seundiri nyang hana trok darah haid, tanyoe calon-calon lakoe, tanyoe lakoe, beutateupeue syedara meutuwah, masalah meurunoe ileumèe meusuci bak ureueng inong, geupeuwajéb lé Allah keu ureueng inong dan ureueng agam. Sabab meunyoe ureueng inong tanyoe hana keunoe, nyan tanggong jaweueb bak ureueng agam. Lôn peugah bak awaknyoe, katuléh ilèe siat teuntang masalah meusuci nyan. Kapeugah masalah ié BU, lheueh kateumuléh lé awak kah, kapeuleumah balok. Meunyoe ka cocok, akan tacetak. Man pane péng Abiya, kaphok céléng keuh, nyang bèk kalakèe péng lôn. Uroe nyoe lôn hana lé péng, ku ngon kuat pike-pike ka tanyan lôn hana péng ku. Nyoe uroe nyoe teungoh kumita péng beukateupeue lé awak kah, awak kah ka rayeuk keuh. Lôn teungoh kupike péng uroe nyoe ka adoe keuh. Na kateudup abéh péng dalam siuroe lé nyoe. Lôn teudup abéh ya. Man ka jeuet lakèe péng lom. 7 juta nyak siuroe lé nyoe tapeuabéh péng. 7 juta, 7 juta siteungoh. Kadang-kadang rab 8 juta abéh péng siuroe. Keu jajan adoe keuh, peue sidroe, meureudoh. Óh lheueh nyan keu bak dapu umum. Tabloe eungkôt, tabloe nyoe, tabloe jih. Hana sibreue hai nyan. Jai that abéh péng, bèk lé ka ilanya lôn. Teukeudi meunyoe na seudeukah-seudeukah geujok lé ureueng, nyan kupeusapat-peusapat kon kujak peutrok ngon awak kah. Eh, adoe keuh, paleng kureueng, beunalah ibloe ie aqua putéh óh watèe uroe ataupun malam bèk grah. Kateumuléh kaphok céléng keuh, kareuna kuyue céléng péng awak kah. Kujok péng jajan han kubi peuabéh mandum. Nyan péng nyan kacok kajak cetak. Ka lheueh lah cetak jipo nyan keu buku nyan. Berarti nan na matan kitab. Lôn berharap kepada gurèe-gurèe nyang na inoe bak teumpat nyoe, siapapun ureueng tanyoe, meunyoe teukeudi na neukalon keujanggalan, neutelepon lôn. Sabab nyoe ata awak nyoe tuléh, silapeh ka lheueh tapareksa. Kadang-kadang silap lôn bak lôn pareksa, nyoe ata pertama akan taperbaiki insya Allah. Karena lôn peugah lôn yue pareksa bak gurèe-gurèe, na matan kitab mak. Ha? Karena nyoe inoe na meutuléh, na referensi jih, ata asoe kitab Mahli dan kitab-kitab laén, na lumbôi, na matan, na catatan. Teukeudi meunyoe salah, nyoe insya Allah akan taperbaiki. Lôn peugah bak awak nyoe awak kah ka tuléh mantong untuk bagi keu masyarakat, jeuet lôn bagi insya Allah. Lôn bantu awak droe keuh. Ka ituléh mak. Nyoe nyang meusapat inoe, lôn boh nan buku nyoe, I'timadun Nisa ala Taharah, pegangan kaum perempuan dalam masalah bersuci. Sabai tanyoe hana tatu'oh meutimang pih darah nifah nyan. Lam gampông-gampông mantong imat nifah jameun. Nifah thôn 70 na. Nifah thôn 60. Nyai ureueng-ureueng meulahé lam gampông, meunyo hana trok 44, hana meunoe-meunoe. Pakon? Geupeugah lé mak Blien, meunyo gohlom trok 40, gohlom trok 40 uroe, gohlom trok 44 uroe, bèk ka meunoe, duroh ôk teusuet tuleueng. Bahya keu ureueng. Meugeucrôb treuk ateueh panteue meuadèe, madeueng inan trok 40 uroe. Hana geumanoe-manoe. Oh, ka lagèe Sarimi. Aneuk miet até ipiep mom, rab-rab meuninggai bèe mai. Nyang teumasok mak lôn. Mak lôn jameun até meulahirkan keu lôn, lagèe nyan cit. Hana geumanoe-manoe cit. Meugah-meugah, meunyo geumanoe teusuet tuleueng. Padahai abéh nifah siut lam uroe nyan abéh. Lahé aneuk miet, begitu lahé aneuk miet u dunia, darah nifas paling cepat sekejap mata. Arti sekejap mata, lahé aneuk miet, itu biet ju darah nifas nyan meucak-cak sampai soh rahim. Darah nifas nyan pane lé Abiya? Darah nifas teungku nyan darah hé nyang hana abéh ipajoh lé aneuk lam pruet. Darah nifas adalah sisa darah nyang hana abéh ipajoh lé aneuk miet lam rahim. Ka trok watèe teubiet, tinggailah makanan dalam rahim tanyoe ma. Geupeuteubiet lé Allah Taala bèk jeuet keu peunyakét geutanyoe. Ngon keuheundak rahmat Allah, peurtolongan Allah, hana payah tajak crông, hana payah tacungke, iteubiet keudroe. Geuyue manoe geutanyoe, na manoe ngon sabab wiladah, na nyang manoe gara-gara nifas. Geutanyoe até abéh hé geumanoe cit. Ngon wiladah geumanoe cit, pakon? Na dua alasan. Nyang pertama, manoe watèe melahirkan, na geupeugah nyan meujunub teuh. Na nyang peugah nyan manoe nifas. Nyang beutôi bagi bandua beutôi. Geutanyoe uroe nyoe taneuk kalon padum uroe darah nifas geutanyoe. Tapi, meunyoe lheueh melahirkan, darah hana dipiôh sampai trok i ateueh 60 uroe, sebanyak-banyak masa nifas 60 hari, 60 malam. Nyan paleng le. Seudeurhana 40 uroe, 40 malam. Lé nèk tanyoe jameun geumat 40 uroe, 40 malam. Meugeupeugah geupeusaban teumandum. Meunyo gohlom trok 40 peuet, bèk ilèe ka manoe. Hana abéh geupeugah, hana geujok alasan. Ureueng awam geumat, meunyo gohlom trok 40 bèk manoe. Padahai rata-rata abéh nifas ureueng bak 40 uroe lheueh lahé aneuk miet. Geupeugöt lah keu pedoman. Nyan itu pedoman nyang keliru karena tidak cukup alasan. Oleh karena nyan, i kamoe nyang na dalam dayah, aneuk-aneuk tanyoe nyang na dalam dayah, nyang bèk neujak peugah, "Hai mak, hai bang, kamoe ureueng dayah nyoe hana kamoe keureuja keu masyarakat." Trok bak adoe droe gohlom kreueh, gohlom trang aneuk mata, gohlom göt peuka awaknyan deungon masalah. Lôn seundiri lôn paksa awak nyoe lôn yue teumuléh. Artinya saya mencoba menghadirkan mereka biar bermanfaat untuk masyarakat. Han tateumuléh lé geutanyoe uroe nyoe, iteumuléh lé musoh-musoh nyang hana sama deungon ahli sunnah wal jamaah. Ubé-bé raya reuloh ureueng. Hai tameudawa lé donya karab kiamat, dawa gohlom abéh, damé gohlom trok, kiamat ka ikeue mata. Ho tajak ilèe lam donya nyoe. Maka ilôn nyoe ka lôn peugöt pengumuman, lôn lakèe dukungan bak ureueng droeneuh. Neucok, alhamdulillah. Lheueh neucok hana neubaca, hana neubaca droeneuh baca lé ureueng laén, meuhai that pih tan, neukira ju nyan ka neuinfak, ka neumeuseudeukah keu awak nyoe. Saboh treuk, nyoe buku nyoe, nyoe mandum-mandum nyang na lam buku putéh nyoe, ubena doa nyang na dalam Al-Quran nyang ka irumpok lé awak nyoe, ka lheueh ipeusapat keunoe. Lôn yue tuléh nyoe lam puasa baroesa. Sabab di dayah na khatam Quran tiep malam, hana saban juz ureueng beuet. Nyang beuet juz jih ka hana meurumpok ngon doa nyan. Nyang beuet juz jih ka hana doa laén lom. Doa nyang geubaca-baca lé Nabi, doa nyang na dalam Al-Quran. Ubena nabi-nabi mandum na doa pribadi geuh, ata geubri lé Allah. Saboh, saboh, saboh. Teumasok lagèe contoh doa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a." Nyan doa, nyan doa nabi-nabi. Rabbana zalamna, doa Nabi Adam. Rabbi ij'alni muqimas shalah, doa Nabi Ibrahim. Rabbi shrah li sadri, doa Nabi Musa. Dan doa-doa laén tu. Lôn peugah bahwa nyoe meunyo ka katuléh, bèk kapeubangai ureueng gampông. Kiban maksud Nabi ya, lheueh katuléh doa nyan, bak surat teuh nyan doa, ayat padub, surat padub, ayat padub. Kadang salah kah boh baréh, ngat jeuet geungieng keudroe keu dalam Quran di rumoh. Óh lheueh nyan katulông boh arti, lheueh kaboh arti, katulông tuléh siat asbabun nuzul. Artinya, pakon Allah neupeutreun doa nyan keunoe u donya, putra alasan Allah geuyue treun Jibril, geuyue jak peutreun nyan doa keu Nabi, pajan keujadian nyan. Artinya beuna sebab musabab ala kadar, meunyoe geutanyong pakon teuma geupeutreun doa nyan lé Allah, beuna jawaban. Meunyoe dalam kitab geukheun asbabun nuzul. Sebab dasar treun ayat nyang mulia sehingga jeuet tabaca lé geutanyoe. Meunyoe neucok mak, meumanfaat. Ilôn lôn yue peusapat doa nyan, lôn bagi bandum keu awak nyoe nyang tinggai dayah lam puasa baroesa, ka lheueh ikopui bandum, ka lheueh ituléh, lôn bagi saboh-saboh saboh. lheueh tamat beuet Quran, maka yue baca doa nyan mandum santri nyang ka lheueh jipeusapat lé abang lé tinggi. Ha, jadi bék awaknyan mantong beumanfaat, seumoga beuna manfaat keu ureuëng droeneuh. Nyan peungumuman ringkas teuntang buku, bék neutanyong peue buku teuma nyoe. Ha, keupeue teuma tabaca buku nyoe, lôn peugah nyan supaya meunyoe neubaca alhamdulillah, meunyoe na neucok pih jeuet, hana pih jeuet. Teuma meunyoe neucok, berarti aneuëk miet nyoe meutamah yakin di teumuléh lom. Até ikalon geutueng lé masyarakat, nyoe leubeh yakin keu ituléh. Neumeudoa ma, beuistiqamah ya awaknyan. Meunyoe lôn jra cukup jra lôn ka. Hana lôn tueng peugah biléh. Ilôn pih lôn lakée doa bak ureuëng droen beuék lôn saba, beugeu akai ku. Sabab meunyoe brok akai lôn kuyak woe bandum. Ha, kutôp pintoe rot singoh beungoh, kuteubiet bandum, kuwoe bina nyang ka lheueh kamé, yak woe yak jak bak ma ka keudeh. Ha, nyan meunyoe brok akai teuka meunan, neumeudoa bék brok-brok akai ku, tapi nyoe karab. Ha, teutangieng masalah sang-sang nyan teutanggong jaweueb geutanyoe toh. Lôn kon meungeuluh lôn hana kubeungkeun keu ureuëng laén, hana urusan. Geubantu, geubantu, hana geubantu, ka hana, hana tapaksa pih, hana takirém surat pih. Ha, hana meunoe, hana meudeh. Ilôn pih nyang kupeubuet nyan pribadi ku. Sabab ilôn kuteupeue cit. Ha, lagée geupeubuet lé ureuëng gampông droen, lagée geupeubuet lé aneuëk muda droen, lagée neupeubuet lé droen malam nyoe inoe. Nyan sibagai jawaban uroe kiamat. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Allah Taala uroe kiamat. Pasti óh watée tanyoe trok uroe kiamat, Allah Taala geuteumanyong bak geutanyoe sidroe-droe. Putra buet kah di lam donya. Padum droe aneuëk yatim di gampông kah. Padum droe ureuëng gasien nyang na dalam kawan kah. Kiban kapeutimang aneuëk yatim, putra na kabi keu ureuëng gasien. Ancaman sikana inoe lam donya, lam Quran ka lheueh geutuléh lé Allah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Jadi bék bela-bela droe uroe kiamat. Meunyoe peungkhianat lam donya trok uroe kiamat khianat cit. Geupeugah lé ureuëng, "Lôn hana kupatéh ata nyan, hana masalah jilop Quran keudroe." Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Allah akan mempertanyakan secara perorangan mandum ureuëng geutanyong. Bak lôn geutanyong, bak droeneuh geutanyong. Putra na kapeubuet keu hamba lôn nyang yatim dan kiban kapeutimang fakir miskin. Ilôn pih kareuna na kubaca ayat nyan, ka keu pribadi ku mak. Sabab ilôn kuyakin di ata nyan akan teujadi uroe kiamat. Meunyoe Allah Taala geutanyong bak lôn, "Putra na kapeubuet kah keu hamba lôn nyang yatim ngon fakir miskin?" Paleng kureueng kutanggung jaweueb, "Ya Allah, na nyang geupeue malaikat, lôn na kuteurimong aneuëk miet hamba Droeneuh, sidroe dua ubé mampu lôn nyang neubi lé Droeneuh di dayah Rohul Mudi." Nyan ilôn jawaban pribadi ku. Meunyoe droeneuh tem gabong, silakan. Hana neutem pih hana masalah. Maséng-maséng geutanyoe akan geuteumanyong lé Allah. Nyan keuh nyan lôn jak-jak. Lôn jak rata sagoe, lôn tamong rata lôn kiek, lôn duek rata jurông. Lôn peugah ata nyoe hana lôn piôh-piôh. Peugah, nyan amanah. Kan ilôn kuyak mita nan kumita nyan. Peue uroe nyoe lôn barô kujak keunoe u Trueng Cambli nyoe. Gohlom lahé Rohul Mudi lôn ka lheueh kujak u Trueng Cambli. Bak seumeujid Teungku Chik Trueng Cambli padum goe lôn kupeugah haba. Gohlom lahé dayah Rohul Mudi, mantong lôn di Mudi, mantong lôn di Samalanga. Lôn jak jameun ngon RBT. Hana lôn woe u gampông lom. Yak intat lôn jameun lé ureuëng. Artinya lôn kon hadir pertama keunoe. Man awai Abiya hana neupeugah-peugah agoe ata nyan. Nyang ka jeuet kupeugah hana, watée nyan ilôn hana, beutôi-beutôi brok akai ku mantong. Nyan lagée nyoe kon ka göt that, ka meuhi bacut, tabandeng ngon akai droeneuh. Hai nyoe hai, idroen siuroe simalam meunyoe na neubi bu aneuk yatim sigoe tan. Meunyoe na ma aneuk yatim, ma aneuk yatim nyan kan teuka aneuk, na aneuk yatim nyan rumoh geuh. Nyang ka jeuet rumoh aneuk yatim nyan rumoh nyang paleng geugalak lé Nabi. Nabi paleng neucinta dalam donya nyoe rumoh aneuk yatim. Lheueh nyan barô rumoh ureuëng gasien. Meunyoe mantong na Nabi lam donya, Nabi watée geujak barangkaho, nyan teutap geuseutôt phon rumoh aneuk yatim lé. Neujak ni kalon kiban keuadaan nyang neumaya nyan. Kon makna jih geujak jok nyoe geujak jok jih. Tugas geutanyoe dalam dunia meunanggung beuban. Kon jok péng ku. Nyoe malam nyoe tanyoe na tajok ija krong. Man nyan bé ureuëng teurimong, ija krong tanyoe tajok. Kiban ipakée cupo kon lewat ôn punyueng meunyoe ipinggang. Hana peureulée jih keu ija krong nyan. Man tajok nyan peue? Na manfaat karena i rumoh jih na mak. Mak jih fakir miskin. Jeuet geupakée lé mak untuk ibadat. Tajok péng lé geutanyoe, gohlom teuntèe peureulèe jih péng nyan. Keupeue jih péng nyan? Tajok breueh malam nyoe keu jih, na tajok breueh saboh sak sapo. Alhamdulillah, nyan mungkin rayeuk manfaat. Teuma treb-treb sigoe tapeubuet, paleng kureueng ka tapeubuet. Nabi meunyoe teukeudi neujak, bak awak nyoe lé neujak buet. Lheueh nyan barô bak ureueng-ureueng laén. Rasulullah geuyue tanggong beuban. Beuban nyan kon péng, putra nyang teubebani, nyan keuh nyan nyang geuyue bri keu aneuk yatim, nyan keuh nyan nyang geuyue jok keu ureueng gasien, nyan keuh nyan nyang geuyue jok keu ureueng inong janda. Sampai Nabi neupeugah, "Man kafalal yatima ana wa kafilul yatim lahu," ureueng nyang peutimang aneuk yatim, ngon lôn singoh peue keu ipeutimang aneuk yatim droe, ataupun ipeutimang aneuk yatim gob, insya Allah uroe kiamat hakaza fil jannah. Han lôn tamong ilèe dalam syeuruga, meunyoe gata gohlom teuntèe na dalam syeuruga. Jaminan Nabi, tapi na syarat. Até-até beuseulama iman, seulama udeb bèk tinggai seumayang, seulama taduek lam donya nyoe bèk na tanyoe ureueng peubuet zalim, bèk gadoh tailanya ureueng nyoe, tailanya ureueng jéh, susah ureueng nyoe, susah ureueng jéh. Bèk roh tanyoe ureueng ilanya hamba Allah, bèk roh tanyoe ureueng peususah gob. Meunyoe tanyoe uroe malam tapeususah gob, taseumayang meusaboh rakaat tan, óh lheueh nyan teuh maté teuh, naudzubillah, han seulamat iman. Nyan hana peue lumpoe. Hana peue lumpoe meurumpok syafaat. Han meurumpok tanyoe ngon Nabi singoh. Sabab Allah Taala geupeumeuklèh ureueng singoh. Nyang kafé, kafé. Nyan bak kafé Nabi hana geujak. Munafék, munafék. Awak munafék nyan hana meurumpok ngon Rasulullah. Nyang meurumpok ngon Nabi ureueng na iman. Meunyoe teukeudi syahid dalam donya, lheueh meurumpok siat, jak tamong di dalam syeuruga. Artinya neupeugah lé Nabi, "Gata nyoe syahid, bèk lé inoe." Hôi malaikat peutamong laju. Karena ka geuyue peutamong lé Rasulullah. Tapi hai mak meutuwah, hai abang meutuwah, adak beurangkaban göt akai geutanyoe tapeutimang, tapeutimang ureueng gasien, tapeutimang aneuk yatim, tanyoe hana taseumayang, tameupaki ngon gob uroe-uroe malam, nyan hana han meurumpok syafaat Nabi Muhammad. Bèk salah. Hai Nabi neupeugah, nyang meurumpok tamong sigoe ngon Nabi, ureueng göt-göt akai. Até maté seulamat iman. Meukiban cara ngon seulamat iman? Beutatem amalkan Islam. Soe nyang seulamat iman? Soe-soe nyang seulamat Islam? Meukiban cara tapeuseulamat Islam nyang ngon seulamat ni? Beuna ileumèe agama. Iman, Islam, ileumèe nyoe han jeuet dipisahkan. Meusapat iman, Islam, ileumèe, nyan keuh nyan geukheun takwa nyang seubeunarnya. Oleh nyan lah elok. Wa sa'a li armalati. Orang yang memberi bantuan, armalah nyan ureueng inong nyang hana lé lakoe. Baik gobnyan lakoe geuh meuninggai, ataupun lakoe gobnyan kon meuninggai, hana geudeuho lé, ka icok imaong. Bak geuwéh-wéh di gampông jih na taeun saboh ka ipuplueng lakoe gobnyan. Udeb mantong, tapi hana geuho lé. Ka hék geujak meudoa rata sagoe, geujak bang laré rata lungki, hai puwoe lé taeun nyan. Icok lé geunteun lé u langét ibai. Igat nyan lakoe na, tapi hana geudeuho. Ureueng-ureueng inong janda, kita membantu mereka. Putra tabantu, bantu kiban cara, berusaha menenangkan kebutuhan mereka. Wal masakin, ureueng peutimang ureueng gasien, ureueng peutimang fukara wal masakin. Nabi neukheun, "Kal mujahidin fi sabilillah." Ureueng bela ureueng janda, ureueng bela ureueng gasien, nyan meunyoe maté keu bak geubela-bela nyan, geubri fahla syahid lé Allah. Ujong-ujong jih tamong syeuruga di teungoh. Seumoga geutanyoe nyoe roh dalam kawan ureueng nyang hadir mempertahankan agama Allah. Lôn lakée doa bak ureueng droeneuh, seumoga awak nyoe beu-istiqamah idéh hidayah. Neumeudoa bék rugoe teumandum na. Meunyoe rugoe cit, meunyoe tapeugah rugoe, pajan barô rugoe meunyoe hana berhasil. Tapi meunyoe awak nyan jeuet jiseumeubeuet, nyoe lôn paksa lôn yue peugét buku nyoe, bék rugoe lôn peuhabéh péng boh. Tamita péng uroe-uroe malam, geutat jai habéh péng ureueng kawan. Hana lôn tuné-tuné ureueng geujak u dayah. Na nyang mé breueh, na nyang mé gulée, na nyang mé boh putra nyang mungken geumé, na nyang intat eungkot. Peureuté ureueng-ureueng nyang na buet di Banda Aceh, nyang na buet di Lhokseumawe, nyang na buet di Peudada, nyan até roh-roh eungkot geuwoe laôt gak jok lé BO. Meulimpah jai ureueng nyang ka geubantu. Tapi meunyoe hana sapeue na teungku ka rugoe. Ilôn lôn peugah nyak ka peugét buku nyoe kan, paleng kureueng até trok ureuëng nyang bantu-bantu awak kah, tateupeue jok neuh hadiah bak geutanyoe. Ureuëng nyan ka geujok hareuta keu geutanyoe. Tanyoe tajok iéleumé keu ureuëng nyan. Nyoe na lôn yue teumuléh saboh treuk bak awak nyoe, lôn yue peusapat siat, lôn yue tuléh beuleungkap, beumangat bak geubaca lé ureuëng, beubagaih muphom geuh. Buku Iktikeuet 70, iéleumé tauhid, beuleungkap dalil dalam Al-Quran, beuleungkap ngon hadih Nabi, beuna contoh-contoh. Nyoe teungoh geuteumuléh. Tameudoa beuistiqamah. Sigoe treuk lôn peugah, beuistiqamah. Aneuëk nyan, aneuëk yatim beurangkapat, bék neutiek-tiek beuh. Aneuëk yatim lam gampông, beutatem hiroe, beutatem sadoh. Meunyoe hana papa tanyoe dalam donya, papa tanyoe dalam nanggroe. Udeb lam donya nyoe, nyoe jeuem ka siteungoh 12. Lôn ék bunoe keunoe siteungoh 11. Berarti nyoe ka sijeuem leubeh bacut. Ha, siteungoh 11 kureueng bacut bunoe taék, nyoe ka siteungoh 12. Berarti meupadum-padum minét treuk, meunyoe na peurtanyaan sikrek dua, lagée pengumuman bunoe, lôn ci cuba untuk lôn jaweueb, meunyoe jeuet lôn, teukeudi meunyoe han jeuet, tanyoe na gurée di inoe, na gurée-gurée tanyoe inoe nyang na dayah, nyang ataupun gurée-gurée nyang ka treb-treb geuduek dayah, peurtanyaan nyan treuk tajok bak gurée, bah geujaweueb dalam majlis taklim. Oh, meunyoe geupeugah lé gurée, nyan meunyoe lagée nyan peurtanyaan nyang kamoe pih hana meutueng jaweueb. Nyan rayeuk that peurtanyaan, hana masalah mak. Nyan peurtanyaan nyan akan teukeumbalikan bak ureuëng nyang jaweueb. Soe jaweueb Abiya akan takirém bak lajnah Bahsul Masail nyang na di Mudi, Bahsul Masail nyang na di Kuta Krueng, Bahsul Masail Dayah Cut Krueng, Bahsul Masail nyang na bak dayah-dayah rayeuk. Meunyoe toe-toe di daerah jih, nyan lôn kirém laju bak dayah Teulimu, meuseu memang toe nan daerah nyan, ataupun dayah Blang Bladeh, insya Allah na gurée geutanyoe nyang akan menjawab. Teukeudi hana neutanyong bak lôn, neutanyong langsong keudroe neujeuet cit. Neutuléh bak HP, Lajnah Bahsul Masail Mudi Mesra, ataupun Lajnah Bahsul Masail Darul Munawarah, ataupun neutuléh Lajnah Bahsul Masail Raudatul Ma'arif, ataupun Dayah Cut Krueng. Nyan langsong iteubiet bak HP, bak kolom nyan lheueh meurumpok meutuléh ju. Anda ingin bertanya apa? Langsung geutawarkan putra pertanyaan geutanyoe. Tinggai tatuléh. Lheueh tatuléh takirém. Insya Allah dalam watée yang sangat singkat akan ada jawaban geukirém keu geutanyoe. Bék na teumanyong bak Google. Google nyan hana daya hai. Meunyoe teumanyong bak Google ipeungeut. Ya, ka. Cuma nyoe dang-dang tatreun. Bék rugoe teuh, bék rugoe tajak ka taduek lam ujeuen nyan gaki sibulut mandum. Nyan droe ku gaki-gaki ka kupeuék watée nyoe musala nyoe ka bulut. Kupreh-preh ureuëng mé musala laén beh hana soe trok ka kupeuék gaki. Lôn lakée meu'ah mi, nyoe kon keu peue laén, karena ka basah bandum. Ie nyan ka ya trek ka trok keunoe. Sabab nyoe bukon modern gabuk. Nyoe lôn peuék gaki kon keu peue laén, kon keu hana adab, tapi ka brat that basah, leupie that. Ka. Allah Taala neupeugah bak geutanyoe, artinya neubri peringatan lé Allah kepada geutanyoe dalam momen menyambut Maulid Nabi kali nyoe di gampông geutanyoe, ha? Judul likot memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan judul lé geutanyoe, semoga dengan momen taperingati Maulid Nabi kali nyoe, kita ingin menteladankan segala bentuk, jenis, tata cara mencari kehidupan nyang na inoe dalam dunia supaya selamat geutanyoe singoh uroe kiamat. Artinya Rasulullah pemberi jalan di ateueh arahan nyang neujok lé Allah, nyang ka lheueh neupeurunoe lé malaikat Allah, malaikat Jibrail. Jibril neupeugah bak Nabi, Nabi neupeugah bak umat, Jibril neuteurimong amanah bak Allah. Sesuai dengan ata nyang tapeugah bunoe kon. Geutanyoe mak, dasar lahé dalam dunia keuheundak Allah. Tanyoe bang, para pemuda dan pemudi, mandum geutanyoe nyang hadir dalam dunia nyoe, yakinilah, kita tidak pernah hadir ke dunia lepas tanpa daripada kehendak Allah. Allah menginginkan, Allah mengkehendaki kita hadir ke dunia. Cuman proses hadir ke dunia, Allah na neupeugét sebab. Artinya Allah menciptakan kita bukan secara langsung dengan kun fayakun, sebagaimana Allah menciptakan Nabi Allah Adam. Maknanya, neupeuna geutanyoe lé Allah dengan kun fayakun yang berbeda. Allah menghadirkan kita melalui orang tua masing-masing. Geuteukeudi lé Allah, geupeurumpok mak tanyoe ngon yah tanyoe deungon nama ikatan nikah. Neupeutimbul rasa galak lé Allah, neupeutimbul rasa mahabbah, neuteukeudi lé Allah rasa cinta meunyoe bahasa uroe nyoe, rasa sayang, rasa ingin berteman, rasa ingin berkumpul, rasa ingin ada hubungan yang dekat antara seorang laki-laki dan perempuan dengan cara yang halal melalui hukum Allah yang geuboh nan dengan nikah. Setelah terjadi hubungan nikah antara sidroe ureuëng agam dengan sidroe ureuëng inong, keuheundak Allah, neupeupisah tanyoe lé Allah, neupinah tanyoe lé Allah, neuintikal geutanyoe, neusuet, neutakhrib lé Allah daripada sulbi yah teumaséng-maséng, daripada kieng ayah ataupun daripada lam tuleueng yah tanyoe maséng-maséng, dengan ikatan, dengan hubungan nikah. Ha, nyang ka lheueh neupeugét oleh syariat, nyang ka lheueh neucipta lé Allah, maka ata nyang na bak ureuëng agam geupisah lé Allah, neupeuduek dalam rahim ureuëng inong. Bak ureuëng agam na geukheun mani, bak ureuëng inong na geuboh nan deungon darah. Setelah peunan menikah, neupinah lé Allah dalam rahim mak, dalam rahim ureuëng inong, maka pintoe rahim gobnyan geutôb, tertutup dikarenakan sudah ada yang menghuninya. Ubena darah nyang tiep buleuen barokon teubiet. Secara adat, kebiasaan ureuëng inong nyang teungoh meungandong hana iteubiet darah haid. Ghalib ureuëng inong nyang teungoh geumeungandong nyan hana darah haid. Tapi, peue tapi? Meunyoe teukeudi na ureuëng inong dalam donya nyoe, gobnyan teungoh geumeungandong, sibuleuen, ka 2 buleuen, 2 buleuen, ka 3 buleuen, hana geukalon-kalon lé darah, maka gobnyan geuseumbahyang normal lagée ureuëng nyang hana mé. Tiba-tiba teungoh gobnyan meungandong, deuh teuk darah nyang meucukupi syarat untuk dinamakan darah haid. Maka, meunyoe seb syarat keu darah haid, nyan darah nyan adak teungoh geumumé darah haid. Ramé tanyoe mak dalam gampông, ramé tanyoe ureuëng inong lam gampông, watée deuh darah, watée iteubiet darah teungoh tameungandong, geutanyoe nyang na seumayang teutap taseumayang. Pakon? Meugah-meugah nyan peundarahan. Padahai peundarahan nyan trok siuroe simalam. Iteubiet darah bacut-bacut, bacut-bacut, meuri judeuh iteubiet. Meunyoe iteubiet teungoh masa tameungandong, na aneuëk dalam kandungan, biasa hana darah. Tapi nyang luar biasa, kadang-kadang na cit darah nyan geukeuheundak lé Allah. Meunyoe darah nyang iteubiet teungoh tamumé meucukupi syarat haid, paleng kureueng masa haid siuroe simalam, maka darah nyan geuboh nan darah haid. Tanyoe nyan geuyue pri seumayang. Pri seumayang kareuna ka trok manéh. Ka. Kon nyan saboh masalah keu ka tadeungoe lé beuh. Setelah sekian lama, Tanyoe taduek dalam rahim. Makanan tanyoe darah. Nyang keujeuet nyang trok keunoe bak geutanyoe, tanyoe hana tateupeue pisah droe deungon mak. Hana izin, hana cara untuk taneuk balah jasa ma jasa ayah. Tuboh tanyoe nyan keuh kopian ma ngon yah teuh. Bak tuboh tanyoe na ata ma, bak tuboh tanyoe na ata yah. Darah ma teuh jeuet keu asoe. Darah ma nyang tapajoh, darah hiet baroe jih jeuet keu ôk uroe nyoe. Iteubiet bulée, iteubiet, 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 iteubiet. Makin le iteubiet, keu lheueh buet warna-warna berbeda. Watée iteubiet teungoh muda-muda itam, até ka keuneuk maté ka putéh. Pakon? Darah ka habéh, nyang meudathée rot. Nyang geukirém alamat lé Allah antara laén hikmah. Darah maniyah, bukon maniyah teuh jameun ho geumé teuma. Tuleueng geutanyoe. Nyoe tuleueng nyang na lam tuboh. Tuleueng sapai, tuleueng rueng, tuleueng pha teuh. Ubena tuleueng nyang na bak tuboh tanyoe, nyan dasar droe jadinya daripada ie maniyah teuh baroe jih nyang ubé seutetes teuh. Cuman pertumbuhan jih deungon geubantu lé Allah, na makanan dan lain sebagainya. Ka trok jatah teubiet. Neupeugah pengumuman lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Hai manusia, hai, beutathée lé gata, beutateupeue lé gata, gata nyan hana soe-soe. Kamu itu bukan siapa-siapa. Bék reman gata dalam dunia. Bék takhianat gata di ateueh nikmat nyang kana. Bék sombong gata di ateueh rhueng dunia. Jangan jadi engkau itu manusia yang mengkhianati di atas janji yang telah engkau ucapkan, kata Allah. Wallah, demi Allah, neupeugah lé Allah dalam Al-Quran. Nyoe Nabi neupeugah ata nyan bak geutanyoe melalui wahyu. Maka malam nyoe geutanyoe taikot Nabi. Peue treuk makna taikot Nabi? Tapeubeutôi ata Nabi peugah. Nabi tanyoe na, Nabi mandum Nabi teumasok Nabi tanyoe. Na sifeuet siddiq neuh, na sifeuet tabligh neuh, na sifeuet amanah neuh, na sifeuet fatanah. Tanyoe uroe nyoe pakon han ék tapeubuet lagée neuyue peubuet lé Nabi? Pakon hana tapeubuet lagée geupeubuet lé Nabi? Kareuna ubena sifeuet nyang na bak Nabi gohlom leumah nyata bak udeb geutanyoe. Pakon ék hana leumah nyata? Kareuna geutanyoe han tatem beuna nyang geuyue beuna lé Allah, han tatem galak nyang geugalak lé Rasulullah. Akhirnya, siddiq, tabligh, amanah, dan fatanah han beujalan dalam udeb geutanyoe uroe nyoe. Islam lagée Islam, Islam keudroe, geutanyoe keudroe teuh, hana peureunah lé geutanyoe adak tapeugah droe Islam, tapi lé geutanyoe taibadat seucara normal. Hana peureunah. Islam, Islam, seumayang dak? Peugah droe Islam, meujudi uroe-uroe malam. Ladôm. Peugah droe Islam, aurat buka uroe-uroe malam. Ladôm. Adakah itu salah? Salah ngon hana salah, bèk tanyong bak lôn, neutanyong bak ureueng peubuet. Na ureueng ka geupeubuet ata nyan salah, sadar gobnyan nyan salah. Teulah geuh. Nyan di taduek meureumpok ngon nyan tatanyong, "Hai, pakon lé droe hana seumayang-seumayang, alah, ya biang tuah." Padahai na reuncana kuseumayang sabe-sabe, reuncana kuseumayang, tapi hai dong-dong seumayang nyan. Teuingat kulé siat kuseumayang lé dua uroe, lé nyan tuwoe kulé lom. Kiban cara lé bèk tuwoe-tuwoe kulé. Óh lheueh nyan tatanyong, "Hai, hana weueh ni droe keu aneuk neuh. Hana sayang ni droe keu peurumoh neuh. Ngi peurumoh droe sapeue tai teupeue. Neujak cok gobnyan jameun bak mak geuh." Deungon keuheundak Allah memang, memang keuheundak Allah, takdir Allah. Ureueng inong mak aneuk miet droe nyan peurumoh droe neuh. Allah nyang keuheundak droe neuh neumeukawen dua neuh. Tapi beuneuteupeue beuh, peurumoh droe neuh nyan hana peureunah gobnyan geupajoh bèk ilée ata hareuem, ata syubhat that. Nyan peurumoh droe neuh nyan aneuk Teungku Imum. Peurumoh droe neuh nyan aneuk ureueng jak beuet. Ayah gobnyan jameun na geubeuet. Göt deuk geurumoh daripada geupajoh ata hana jeulaih. Pakon droe neuh uroe nyoe neujak bi péng nyang hana göt keu aneuk neuh? Neujak bi péng nyang hana göt keu peurumoh neuh? Droe neuh ka neukhianat peurumoh neuh. Droe neuh ka neukhianat yah tuan neuh. Droe neuh ka neukhianat mak tuan neuh. Droe neuh ka neukhianati droe keudroe. Pakon lôn khianati? Keupeue neubi ata hareuem keu keuluwarga? Geujaweueb, nyang keu nyan Nabi hana laén, ka rhoh kucok, Uroe nyan hana deuh nyoe, hana deuh jih, pat nyang kulakée hana soe bantu. Ilôn meulimpah meukarat. Man na ureuëng peutaba péng nyan ka kukuco laju. Sabab ipeugah jeuet bayeue bacut-bacut. Man hana teupeue droeneuh nyang riba, kuteupeue riba. Man nyang riba pakon si neupeubuet? Hai Abiya meutuwah, kon kupeubuet peue laén. Tapi aneuëk lôn peureulée péng, peurumoh lôn peureulée péng, ijih peureulée péng ineuk jak rumoh sakét, aneuëk lôn peureulée péng hana péng ngon untuk dijak sikula dan lain sebagainya. Makanya lôn cok. Ma, nyoe jawaban geujok lé ureuëng gasien, putra tajaweueb lé geutanyoe nyang na harta. Ilôn kutanyong, lôn sigohlom kupeugah kumeurumpok ngon ureuëng. Artinya lôn ci coba semampu yang bisa saya lakukan. Lôn kubantu gobnyan hai. Karena meunyoe keuneuk bantu gobnyan, kon hana lôn bantu kadang. Tapi hana ngon tabantu, itanyoe lôn, itanyoe droe, tapi ureuëng gasien. Ilôn droe lôn pih aneuëk yatim, ipat sajan dan manyak nyoe meutateupat gampông itan duek. Karab 500 droe, uroe-uroe malam wét-wét inai dayah. Mandum payah tapeutimang, mandum payah tadeungoe haba. Tetapi nyang lôn keuneuk peugah, ini kejadian yang sudah terjadi dalam dunia. Allah ka lheueh neupeugah, "La takhunu 'alallah." Bék jeuet keu peungkhianat gata. Bék takhianat lôn, geupeugah lé Allah. Huköm lôn ka jeulaih, bék katuka. Bék kakhianat Nabi lôn. Nabi nyan Nabi beutôi neupeugah lé Allah. Aku mengirim dia, mengangkat dia menjadi rasul, supaya ada orang membicarakan padamu. Jangan sampai kamu itu tersalah, ditipu oleh setan, ditipu oleh nafsu. Kehadiran Nabi Muhammad hanya untuk memperkenalkan jalan kebenaran. Jalan iblis salah, jalan nafsu salah, jalan mencintai dunia salah, mengikuti keinginan hawa nafsu manusia juga salah. Ngon peue talawan, kiban cara ngon ék talawan? Cara lawan jih peuhadir sifeuet Nabi bak tuboh tanyoe. Kiban makna peuhadir sifeuet Nabi? Yakinlah, Nabi tanyoe geumeusifeuet ngon sifeuet tasdek, ngon sifeuet siddiq. Siddiq itu benar. Itanyoe pakiban tasdek, membenarkan kebenaran nyang na bak Nabi. Meunyoe Nabi ka beutôi, pakon geutanyoe uroe nyoe tapeusulet? Tapeusulet ngon babah hana, tapi buet geutanyoe uroe nyoe tapeusulet Nabi. Kita mendustakan kebenaran Rasulullah. Nabi uroe malam geuseumayang lima watée. Nabi neujamaah, Nabi neubantu ureuëng-ureuëng susah, Nabi geulawan nyang nan ata salah. Tapi ata nyan Teungku bék ilée tapeugah keu gob, bék ilée tayak matmit, tayak surak keubeunaran. Ngon aneuëk droe teuh, ngon peurumoh droe teuh, kadang gohlom mampu geutanyoe membicarakan amar ma'ruf nahi mungkar. Putra nyang salah sampai geutanyoe han beuhe. Darah kitalah yang salah, nafsu kitalah yang bermasalah, kekuatan setan ka dikuasai akal dan pikiran geutanyoe. Tanyoe watée tapeugah nyang beutôi hana mangat ngon ureuëng, hana mangat ngon ureuëng nyoe, hana mangat ngon ureuëng jih. Tajeuet peugah meunyoe kon syara teuh, tapi óh watée ka syara ka taiem. Pakon tanyoe han beurani? Peue kheueh agama nyoe peugah keu gob tok? Keu syara droe teuh han jeuet peugah. Nabi pajan na pernah geusöm keubeunaran. Ateueh Abu Lahab Nabi geudakwah. Geubeudôh Abu Lahab geulawan Nabi. Sampai geupeutreun ayat lé Allah di ateueh keujahatan Abu Lahab, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Itu teguran Allah kepada Abu Lahab. "Celakalah engkau, wahai Abu Lahab, karena gata ka tapeugah salah Nabi lôn." Nyan ban pembelaan Allah. Tapi tanyoe hana beurani. Watée meulintée geutanyoe ipeubuet salah, tanyoe taiem. Iya teuh, meunyoe tabantah meulintée tapeubuet kôb janda aneuk teuh. Padahai meulintée geutanyoe kadang salah. Lôn lakée meu'ah beurayeuk that. Kepada siapa pun nyoe lôn kon lôn teubak-teubak masalah. Lôn kon lôn yak top lumbeng dalam puna ni, dalam geureupoh bak ngom keu. Lam kawan bak ngom, kon dalam beureukah bak ngom, lôn kon kuak top-top lumbeng malam nyoe. Hadirlah, wahai manusia, di ateueh rhueng dunia Allah bukan untuk mencari masalah dengan Allah. Kita hadir dengan kehendak Allah. Di dalam darah kita ada darah ayah dan bunda. Ma tanyoe, ayah tanyoe, meulimpah treb ka geuro darah, geuro ié mata. Ié mata nyang iteubiet bak mata ma, reuôh nyang iteubiet bak tuboh yah, sampai dengan hari kiamat tidak akan pernah tertukar dengan kekayaan nyang tamiliki lé geutanyoe aneuk. Tabeudôh tanyoe aneuk uroe nyoe, Ubena péng nyang ka lheueh tanyoe mita, ubena rumoh raya nyang ka lheueh tanyoe peugöt, tajak jok keu ma, tajak jok keu yah teuh. Na geukheun tanyoe aneuk balah budi? Gohlom. Pakon? Lam tuboh tanyoe hana tapeutamong lé geutanyoe. Bak tuboh ma tanyoe, bak yah tanyoe, hana tapeuduek nyang geupeuduek lé Allah Taala bak geutanyoe. Sadarlah! Siddiq, pakon han ék tapeubeutôi? Dakwah tiep thon. Nyoe malam nyoe lang-lang ujeuen teungku tapeuduek dakwah. Teungoh ujeuen tapeugöt meukaôi. Tameukaôi malam nyoe bèk jadèh ujeuen. Ya Allah, lazem keupada kamoe meunyoe neupeupirang ujeuen, ya Allah. Bulan, ya Allah, kamoe jok. Ya Allah, peubeuet Yasin sigoe trok. Ya Allah, lôn meuseulaweuet 1000 trok. Ya Allah, neubi watèe keu kamoe bèk ujeuen ilèe siat. Lôn meuseudeukah keu aneuk yatim, panitia imeuseudeukah duek. Imeukaôi. Kaôi ka tapeuduek ngat jadèh acara, bèk payah tatunda. Andai kata tatunda pih hana lé masa, kareuna watèe geutanyoe siat sapo. Andai kata tatunda, ilôn pih hana kujeuet jaweueb, pajan lé geutanyoe akan tapeugöt acara lom. Ilôn pribadi pih lôn peugah, "Ya Allah, meunyoe memang göt acara malam nyoe neupeujadèh lam ileumèe Droeneuh, ya Allah, keuheundak Droeneuh mandum na bak keuinginan Droeneuh, mandum, ya Allah, na dalam kudrah iradah Droeneuh. Ya Allah, meunyoe göt pirang ujeuen neupeupirang, meunyoe hana göt, ya Allah Taala, neupeutreun lom." Ilôn pribadi kupeugah ata nyan teuh ban trok. Ban trok bang kungieng ujeuen, göt that brigade. Hana kututoe jak peungeut droe keuh bunoe, kuseutôt-seutôt hana deuh bilé. Ipeugah hai mak kan. Nyang na ujeuen inai gampông. Abi ai gampông kamoe khueng abi nyoe. Lah ujeuen kujak khueng ipeugah. Peue na pawang ujeuen latée kui gampông nyan. Trok keunoe kan, begitu lôn trok, ubé raya ujeuen, meulimpah tunong ku hék, meulimpah hék ku. Peue nyang peungon geutanyoe, ka ingieng ka udeb that. Udeb teuka meunoe-meunoe, ka biyeu-biyeu, rab-rab meuninggai, teuba tajak meutableuen hai ilée, tapi sampai até peungon trok ku. Ka nyoe ka hana ujeuen lé, ya, biya. Hai, alhamdulillah, hana ujeuen lé memang. Tapi bunoe ka rab kuat woe. Kon kuat woe, kutem peugah haba. Sakét até ku pakon ramé that ureueng sulet lam donya nyoe. Mangkawa biya nyang peungon droeneuh nyan hana tateusoe hamba Allah, hanjeuet peugah-peugah keu gob. Bah meunan keudeh. Ka. Itanyoe tajak keunoe uroe nyoe siddiq na bak geutanyoe. Seulama gohlom tapeubutôi Nabi deungon até, deungon buet, deungon babah, deungon darah, han ék tapeulahé buet nyang geuyue lé Nabi. Tanyoe tajak malam nyoe liwasiati Rasulullah, kareuna na wasiet Nabi tabeudôh tajak. Geuyue jak peumulia agama, geuyue peumulia aneuk yatim, lalau ujeuen tabeudôh tateubiet. Tamita péng rata sagoe, tamutang-mutang asai keu agama. Kareuna nyoe ka tayakin beutôi, ék goe tapeubuet. Man malam singoh pakon hana santunan lé. Buleuen ukeue pakon hana santunan. Buleuen nyang ka u likot gohlom hana santunan goe. Andai kata tanyoe taneuk peubuet, tiep minggu, tiep uroe akhé tasanton aneuk yatim. Kiban cara, hana ramé aneuk yatim droeneuh. Meunyoe na lé padum blaih droe bunoe lôn deungoe tageubaca lé ureueng nyoe. Meunyoe tiep uroe aneuk muda item treun, bèk tiep uroe takheun tiep minggu mantong. Meunyoe keutua peumuda panitia geutem treun lam gampông, geujak rata rumoh geujak lakèe breueh saboh reugam sapo. Tajok péng hai mak 2000 sapo, 5000 sapo tameuseudeukah tiep minggu keu soe? Keu aneuk yatim gampông droeneuh. Insya Allah tiep minggu aneuk yatim geutanyoe paleng kureueng na seudeukah meu-150.000 sapo. Meunyoe mandum tajok, kan na péng geutanyoe meu-5000 sajan teuh. Tameuseudeukah jih keudeh bèk kriet teulé. I Nabi ka lheueh neupeugah, Allah ka lheueh neuyue, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Hai manusia nyang beriman, ka infak hareuta ka sigohlom maté keuh, bèk sampai singoh teulah, bèk até ka maté barô kajak peugah, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin." Singoh até ka meuninggai keuh ka trok lam kubu, ka lakèe beu udép lom ka neuk jak meuseudeukah. Hana lé watèe keu kah. Bèk kajak harab bak aneuk keuh. Nyoe tanyoe mak aneuk gob dumoe. Nyoe tanyoe nyang duek-duek yub tenda nyoe, tanyoe na ma teusit. Tanyoe na ayah teusit. Na neumeuseudeukah dong tiep uroe keu mak neuh? Hana. Na neumeuseudeukah tiep uroe keu yah neuh? Sibuleuen sigoe rab tan. Sithon sigoe tapakat meuseudeukah ateueh nama ma teuh. Na nyang hana tapeubuet. Lam rapat tameuseudeukah keu aneuk yatim beujai-jai. Sithon sigoe. Tapi na ureueng nyang geuelak, kan hana péng beuh. mantong tasayang keu harta daripada mak dan yah. Taduek dalam nanggroe nyoe, nanggroe ma takeubah. Taduek lam rumoh-rumoh mak takeubah. Mak tanyoe, yah tanyoe dum desya keu Allah. Bak geumita raseuki keu geutanyoe ngat lheueh rumoh baroe jih. Nyan rumoh nyan uroe nyoe tanyoe éh. Blang tanyoe jak lawét nyoe, blang gobnyan mita. Peue na tangieng tinggai seumayang keu jameun. Kon na taeu tanyoe mak tanyoe teulat geuwoe, i blang, tinggai asa, tinggai meugreb. Pakon? Bak geujak mita péng keu aneuk. Tapi tanyoe aneuk lheueh maté ma maté yah. Ramé-ramé taduek i rumoh, tajak hôi teungku imum, tayue peutupat pusaka, taneuk cok warisan. Harta gobnyan tapeusapat uroe dan malam beuhabéh keu geutanyoe, desya gobnyan geumé keudroe keu dalam kuburan. Pat iduek aneuk seutia? Neuci jaweueb siat. Meunyoe beuet hana tem, bak peugöt mulod pakat, sie lumo-lumo meunyoe khanduri maulid. Até pakat jak beuet ka hana soe jak. Tapi keu tanyoe peugöt mulod meunan sagai. Buet bit nyang bit-bit peugöt maulid. Nyoe keu nyoe teungku nyang maulid bit-bit. Peue makna maulid? Taakui keulahiran Nabi Muhammad. Tanyoe tapatéh Nabi Muhammad nyan na lahé. Malam nyoe tapeugöt peringatan. Peue makna peugöt peringatan maulid? Kita ingin menghidupkan, kita ingin melahirkan, kita ingin mengamalkan peue mantong nyang ka lahé ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Hana jadeh lahé Nabi meunyoe kon gara-gara Islam. Hana jadeh lahé Nabi Muhammad, hana geujak kirém lé Allah, meunyoe kon lé Allah Taala geuneuk yue peuleumah keubeunaran bak Nabi Muhammad. Peugöt maulid tem, tapi buet bak beutôi han tem. Jak beuet hana soe jak, aneuk nyan ija keu ija, hana ija keu tan. Itanyoe ma, itanyoe yah lheueh tajok aneuk keunan bak balée peungajian, ija pih jeuet, hana pih jeuet. Teukeudi ka ija geudot di teungku, han item jak lé, tapi tanyoe tapeusalah. Kon tapeusalah aneuk, tapeusalah teungku. Hai teungku, bék gasa-gasa that ngon aneuk lôn. Aneuk lôn hantom ideungoe ureuëng meudhôt-dhôt jih. Ilôn hantom kudhôt aneuk di rumoh. Hai cupo, nyan droeneuh ka neulawan Rasulullah. Bék neujak meupaké ngon gurée aneuk neuh. Neuci tanyong siat aneuk miet nyang hana batat na geudhôt. Nyan neujak jok bak teungku kareuna han ék neupeugah lé rumoh. Han ék lé neuaja keudroe, neujok bak gob. Óh watée teungoh geuaja lé gob droe hantom aja lé, ka neujak aja teungku droeneuh lé droeneuh. Neupiké droeneuh teungku nyan peue ureuëng han sép ajaran. Neutanda aku sabab kupeugah keu droeneuh. Pakon meunan Nabi Adam peugah? Meunan payah tapeugah. Bék-bék masalah lam dayah beudôh ma beudôh yah jak peusalah teungku. Péng minyeuk tan bayeue. Meunan lah kira-kira. Nyoe kon di gampông nyoe, ata papa laén. Di gampông nyoe na si meujanjan. Beucarông geutanyoe. Amanah, siddiq, tabligh. Itanyoe tateupeue Nabi Muhammad nyang peutrok agama. Agama nyang geupeugah lé Nabi tanyoe ka tateupeue, tapi han tajeuet peutrok bak gob. Nan tukon pakon? Tanyoe hana mampu, lidah tanyoe geuhot. Tuboh tanyoe han item. Kareuna geutanyoe hana tapeusiddiq Nabi. Uswatun hasanah nyang na bak Rasulullah, teuladan nyang baik nyang geuyue cok lé Allah bak Nabi Muhammad, han tacok lé geutanyoe, kareuna geutanyoe ka takhianat. Han tatem amalkan ata agama bak droe teuh, keu lheueh buet keu gob han droe tapeugah. Óh lheueh nyan beuna amanah nggu. Makna amanah menghadirkan perintah Allah, baik kepada pribadi dan keluarga dan masyarakat. Óh lheueh nyan nyang terakhir, fatanah, sifeuet nyang na bak mandum nabi, sifeuet fatanah. Peue sifeuet fatanah? Adalah sifat mementingkan akhirat dibandingkan dengan dunia. Nyoe tajujur mantong malam nyoe. Peu kheueh lôn ataupun droeneuh? Droeneuh ngon lôn saban. Droeneuh ngon lôn saban, droeneuh umat Nabi Muhammad, lôn umat Nabi Muhammad. Droeneuh peugah ureuëng Islam, lôn kupeugah droe ureuëng Islam. Cuman lé geutanyoe malam nyoe beda teumpat meunoe teukeudi Allah Taala. Teutapi droeneuh juga beurhak neupeugah lagée nyoe. Bak mak, beuneuteupeue lé droeneuh malam nyoe, lôn beuhe kupeugah lagée nyoe. Hana yo kumeulimong. Hana gli ku bak kupeugah nyoe. Andai kata na ureuëng peugah gasa that nari droeneuh. Gasa that tutoe droeneuh. Bang, bék neumarit ilée, pakon ék gasa tutoe lôn malam nyoe? Nyang peugah gasa tutoe lôn kon ureuëng, Iblih. Meunyoe ureuëng hai peugah. Meunyoe beutôi manusia ateueh nan manusia, hana peusalah agama. Tapi, meunyoe na manusia ijeuet protes keubeunaran nyang na dalam agama, dia itu tidak normal lagi menjadi manusia. Nyan manusia siteungoh siluman. Meuiblih. Tanyoe teungoh tapeubuet salah. Tanyoe teungoh tapeubuet maksiet. Tiba-tiba trok ureuëng jak tegur geutanyoe. Sidroe peurumoh teungoh geumeuupat. Geubeudôh lakoe geujak tham peurumoh. Beudôh peurumoh lawan lakoe. Bék neujak urusan lôn meuupat droeneuh. Meunyoe teukeudi kumeuupat, na desya droeneuh. Kon desya droe ku ilôn. Geubeudôh ureuëng inong geulawan lakoe. Lakoe hana geutem seumayang. Neubeudôh droeneuh peurumoh neupugoe lakoe. Hai ya hai, neubeudôh. Éh mata uroe ka na peungeuh. Poh 6 lewat ka. Neubeudôh na seumayang suboh ilée. Hai. Bék ka peukaru lôn teungoh tanyoe barô kuéh. Meunyoe lakoe droeneuh cupo nyoe ureuëng, han geuseuôt lagée nyan. Meunyoe geuteupeue jeuem ka poh 6, geubeudôh, han geurumpok, cok ija krôb, langsong geujak bak kulah geutông ie seumayang, geutamong lam kama geuseumayang bagah-bagah. Pakon? Karab habéh watée suboh. Tapi meunyoe lakoe droeneuh neupugoe neupakat seumayang, gobnyan geudhôt droeneuh, beuneuteupeu droeneuh lam watée nyan beuklam neuéh kon ngon ureuëng, ngon soe cit? Ngon Iblih. Ka kheueh musibah jeuet kira. Rumoh éh ngon gob. Meunyoe lakoe droeneuh ureuëng hai lawan. Artinya manusia yang melawan agama, itulah yang dikatakan dalam Al-Quran, iblis. Peue iblis? Iblih ka dikuasai geutanyoe manusia. Iblihlah nyang tukang peusalah agama. Nafsulah nyang hana setuju dengan agama. Donyalah nyang memperlambat-lambatkan masa kita untuk beribadat. Ipeugah teungoh, ipeugah lusa. Teungoh teuka tuha taibadat. Nyan teungku godaan nyang geujok keu geutanyoe lé Allah. Udeb tanyoe dalam donya nyoe teungku beusadar geutanyoe. Nabi neupeugah, "Nyang beutôi umat lôn adalah umat nyang fatanah, nyang geutem meusifeuet lagée sifeuet lôn." Kiban ya Rasulullah sifeuet droeneuh? Sifeuet lôn, bak lôn na geubri lé Allah Taala nama sifat yang namanya fatanah. Apa itu fatanah ya Rasulullah? Manusia yang lebih mementingkan akhirat dibandingkan dengan urusan dunia. Manusia yang lebih berat mempersiapkan diri untuk kematian dibandingkan dengan fasilitas yang na dalam dunia. Nyang beutôi umat Nabi Muhammad mita péng kon keubah keu aneuk teungku. Nyang beutôi umat Nabi Muhammad mita péng kon jak meuleu-leu hareuta, kon meuraya-raya pangkat dalam dunia. Tapi nyang beutôi umat Nabi Muhammad adalah orang yang sangat sepakat dengan masalah akhirat. Maka, tolong pikirkan kembali, sudahkah kita termasuk dalam uswatun hasanah? Na roh tanyoe ka ureuëng nyang ikot Nabi Muhammad? Tanyoe nyoe nyoe muttabi' kah? Ka geukheun geutanyoe umat nyang beutôi? Meunyoe gohlom syedara meutuwah, segerakan, segerakan peuna watée untuk membenarkan ata nyoe. Hana peuet that meulale. Pakon hana peuet that meulale? Tanyoe lahé lam donya nyoe geupeulahé lé Allah. "Akhrajakum min butuni ummahatikum," lôn nyang suet gata bak pruet ma gata. Neupeugah lé Allah, "Lôn nyang peulahé gata min butuni ummahatikum, ngon keuheundak lôn, ngon rahmat lôn, ngon takdir lôn, lôn cok gata lôn ba keunoe u dunia." Kita hadir karena keuheundak Allah. Peue tugaih geutanyoe dalam dunia? Allah neukheun, "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Aku hadirkan jin dan manusia dalam dunia supaya kalian bisa tahu diri tugas gata dalam dunia. Memang lôn na lôn bi hak keu gata, tetapi la'allakum, semoga gata, liya'budun. Moga-moga nyan lam nyan sairurah, semoga gata hai manusia tatem seumah lôn. Oh, han ka seumah, lôn teutap Tuhan, geupeugah lé Allah. Janji lôn keu kah adak hana ka ibadat kubi, tapi uroe kiamat ata nyan mandum akan ada pertimbangan, akan ada hisab, neupeugah lé Allah. Aku berikan kepadamu, lheueh lahé tanyoe lam donya geujok pangkai lé Allah. "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah." Allah bi punyueng, Allah bi mata, Allah bi até, supaya geutanyoe ngat beda deungon binatang. Keupeue faedah geubri ata nyan lé Allah? "La'allakum yashkurun." Semoga gata jeuet keu manusia nyang mensyukuri nikmat Allah. Mensyukuri nikmat dua macam. Kiban mensyukuri nikmat? Dalam donya nyoe na dua macam geujok lé Allah. Mensyukuri nikmat, tapeugah lé geutanyoe nikmat. Nikmat biasa bak seunang, tapi hai mak meutuwah, na nikmat bak susah. Artinya sesuatu yang dapat mendatangkan pahala watée tapeubuet lé geutanyoe di ateueh janji Allah, itu namanya mensyukuri nikmat. Bersabar, sabar dan syukur sebenarnya sama. Meunyoe kheun Saidina Ali, Lôn susah ngon seunang bak lôn saban, tapi bagi lôn susah leubeh seunang lôn dibandingkan dengan seunang. Pakon? Meunyoe lôn teungoh susah, maka saya tidak banyak bermasalah dengan Allah. Lôn cuman tugas menjalani takdir Allah. Tapi meunyoe Allah geujak bri nikmat kesenangan bak lôn, meunyoe pemberian Allah Taala keu lôn berupa kesenangan, nyan lôn susah lôn. Pakon? Karena ya lôn hana sanggup, hana mampu lôn mensyukuri, melakukan sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah. Antara cobaan dengan kesenangan sebenarnya itu sama. Sama-sama kehendak Allah, tanyoe geuyue ridha mantong. Ridha bak nikmat, beutatem infak, beutatem syukuri, tatem bri ho nyang peureulée. Ridha bak susah, geutanyoe beutatem saba, karena óh watée geubri cobaan di Allah, pasti geupeuampon dosa. Yang terakhir, syedara meutuwah, dalam kitab yang mulia nyoe, Allah Taala ka lheueh neuilham kepada gurée geutanyoe, Teungku Muhammad Amin Al-Kurdi. Beliau juga mencatat beberapa catatan penting berdasarkan hadis yang na bak Rasulullah, berdasarkan asar daripada para sahabat, berdasarkan daripada haba yang ka lheueh peugöt firman Allah Taala yang na dalam Al-Quran. Peue neupeugah lé gobnyan? Sesungguhnya, wahai manusia, ketahui olehmu, sesungguhnya bagi Allah Taala itu, Allah ada menciptakan manusia dalam dunia ini bermacam warna. Dan di antara manusia yang diciptakan oleh Allah, sesungguhnya ada insan, ibad. Allah Taala ada menciptakan manusia, hamba, yang manusia itu dalam keadaan futuna, dia itu cerdik. Dalam donya nyoe, Allah le that macam modern geupeugöt ureuëng. Na nyang geupeugöt modern fatanah, na nyang geupeugöt deungon modern balidah, na nyang geupeugöt deungon modern jahulah, na nyang geupeugöt deungon modern zalumah, macam-macam na. Tanyoe nyoe toh tapiléh. Artinya kita berkeinginan yang mana? Allah neupeugah, sesungguhnya Allah Taala telah menciptakan manusia dalam dunia dengan bermacam-macam warna. Tapi warna yang macam-macam nyan semuanya sama. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Aku menciptakan manusia itu sebaik-baik bentuk. Makhluk yang terindah yang Allah Taala ciptakan adalah manusia. Manusia nyan pakon geuboh nan göt, ahsani taqwim. Di mana kesempurnaan yang dimiliki oleh manusia? Kapan manusia itu sempurna? Di saat manusia itu punya akal, punya pikiran, punya hati untuk menjawab segala cobaan yang ka lheueh geujok lé Allah. Tanyoe mandum geucoba lé Allah. Ibadat cobaan, maksiat juga cobaan. Memang tanyoe leubeh mangat menjalankan perintah dibandingkan meninggalkan larangan. Soe mangat taibadat ngon takeubah maksiat? Perintah dua macam nyoe. Na perintah bak ibadat, na perintah keubah maksiat. Tanyoe leubeh mangat bak tapeubuet perintah ibadat dibandingkan bak tapeubuet tinggalkan maksiat. Pakon meunan? Karena meunyoe bak peubuet ibadat godaan kadang-kadang hana, tapi meunyoe bak pakat peubuet maksiat, nyan mutlak ajakan daripada syaitan. Nyang tanyoe kan tateupeue ata nyan, man hai talawan kadang. Man dudoe peue neupeugah lé Allah Taala. Ha, lheueh neupeuna geutanyoe dalam dunia nyoe, yang göt adalah manusia yang beriman, lagi mau beramal dengan amal yang saleh. Kalau seandainya manusia itu tidak mau, maka Allah Taala neupeugah, "Aku kembalikan kamu itu kepada asfala safilin, kepada martabat yang lebih rendah daripada binatang." Oleh karenanya geupeugah bak geutanyoe, bék sampai geutanyoe nyoe menjadi manusia yang rupa manusia, tapi kita tak beda dengan binatang. Berarti payah tapeucarông droe teuh. Cara tapeucarông droe teuh tanyoe beuna ileumèe nyan. Meunyoe hana, han carông geutanyoe. Tanyoe sabe-sabe keunong peungeut bak Iblih. Tanyoe sabe-sabe keunong peungeut bak nafsu. Maka oleh karena nyan kejahatan mula, bermulanya kejahatan bak tanyoe manusia, gara-gara jahé. Tahu peugah Nabi, "Al-jahlu ra'sul khabisa." Dasar kejahatan permulaannya, dasar kejahatan dimulai oleh kebodohan. Maté ka bangai geutanyoe bagi. Ad-dunya, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Watèe tanyoe ka bangai, hana ileumèe agama, maka ka pasti tanyoe hana taturi agama. ibeudôh Iblih ditawarkan dunia. Man watée ka geutanyoe jeuet keu donya, pakriban? Tanyoe lahé lam donya, tanyoe-tanyoe ka lagée donya. Artinya, bak geutanyoe nyoe ka na sumber keujahatan, hana lé keubaikan. Nabi neukheun, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencintai dunia sepenuh hati, maka di situlah awal mula kehancuran. Sigohlom anco, Teungku. Geukheun lé gurée geutanyoe, lôn tugaih lôn baca. Lheueh lôn baca, lôn ci timang-timang. Seumoga ilôn pih lheueh lôn baca nyoe beu-ék lôn amalkan, artinya beuseulalu hadir dalam ingatan teuh. Ék tapeubuet mandum deungon keuheundak Allah. La haula wala quwata illa billah. La haula an maksiatillah, wala quwata ala taatillah. Beurangkasoe geutanyoe han ék taplueng bak buet maksiet, dan beurangkari geutanyoe jeuet, teutap geutanyoe han ék tapeubuet buet taat, illa bi'aunillah. Han ék takeubah maksiet, han ék tapeubuet taat, keucuali dua-dua boh masalah nyoe, bi'aunillah, beuna peurtolongan Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pajan Allah Taala geutulông tanyoe, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Puroh droe syedara meutuwah lam kawan ureuëng nyang jak bantu keubeunaran. Hadirlah diri kita ini untuk membantu di mana yang namanya takwa, di mana yang namanya kebajikan. Tanyoe ka mampu bantu ureuëng laén. "Wa ta'awanu 'alal birri," saling tolong menolong. Karena geutanyoe juga peureulée peurtolongan Allah. Ngat geubantu lé geutanyoe, ngat geubantu tanyoe lé Allah. Jiôh bak buet maksiet, beutôi deungon peurintah Allah, maka bantu ureuëng laén beuna dalam keubaikan. Nyang toh lé keubaikan nyan? Keubaikan dimulai daripada kita tahu dengan ilmu agama. Dari ilmu agama nyan kheueh baru trok geutanyoe bak takwa. Meunyoe na ureuëng lam gampông hana geuibadat, gara-gara hana keukuatan, hana ija krông, hana ngon geutôb aurat. Na ureuëng dalam gampông geuneuk ibadat, tapi gobnyan gohlom trok bak tingkat yo keu Allah, yo-yo galak ngon Allah Taala. Maka nyan tugaih tanyoe ramé-ramé beuranikan orang itu, jemput dia supaya menjadi orang yang juga tidak bermasalah dengan Allah. Pajan tanyoe hana masalah ngon Allah? Watée tanyoe na takwa. Pajan hana masalah lam donya nyoe? Watée tanyoe ka trok bak tingkat takwa. Nyan susah hana, raseuki tanyoe geupeumudah lé Allah. Pakon ilée raseuki geupeugah lé Allah? Gara-gara raseuki, gara-gara raseuki lam donya, gara-gara pemberian dalam dunia, ramé manusia gagal mendapati akhirat. Barô han gagal akhirat gara-gara donya, meunyoe bak geutanyoe na takwa. Artinya kita tahu yang benar, kita tahu yang salah. Sigohlom teulat syedara meutuwah geukheun bak geutanyoe. Ya ikhwani, wahai saudara lôn, meunyoe jeuet lôn bi naseuhat keu gata, lôn bi naseuhat bacut, geukheun lé beliau. Nyoe nyang karang kitab nyoe. Peue naseuhat gobnyan? Talaqud dunya wa khaful fatana. Mulai malam nyoe taleuek lhée donya nyan. Na peureulée gata beuseulamat donya dan akhirat? Peureulée lôn beuseulamat donya dan akhirat. Peurintah lôn, wasiet lôn keu ureuëng droeneuh. Nyoe meutanyoe tameureumpok ngon beliau, tapi hana pat meureumpok lé, ka meuninggai geuh. Nyoe kitab nyoe geukarang meureutôh thon nyang ka u likot. Neupeugah lé gobnyan, talaqu. Talaqu dunia. Ceraikan duniamu. Artinya, jangan terikat kamu dengan dunia. Taleuek lhée keudeh donya nyan. Dan bék lé mita-mita awak beujina buta. Kok meuroh meuwolom treuk. Taleuek lhée keudeh. Pakon yue taleuek lhée? Pakon yue taleuek lhée donya nyoe? Han geubi meurusan tanyoe ngon donya. Bék meuturi tanyoe ngon donya. Wa khaful fatana. Dan takutlah fitnah yang ada. Tanyoe meuteujadi fitnah lam donya nyoe kan gara-gara donya. Salah sagoe nyoe, salah sagoe jih, meupat inoe, meupat keudeh, fitnah meunoe, fitnah meudeh. Namimah sagoe nyoe, namimah sagoe jih, na hasut sagoe nyoe, ka dengki dendam sagoe jih. Nyan gara-gara dunia mandum. Maka neukheun bak geutanyoe, nadharu fiha. Kenapa kamu begitu cinta dengan dunia? Nadharu fiha. Lihat dulu. Pakon gata roh tagalak keu donya, ci ngieng sigoe treuk ilée. Nyan gata ka keunong sihé geupeugah. Nyan gata ka roh pajoh ék teulheueh. Donya cukup brok geupeugah lé Allah. Pakon bak geutanyoe mak mata tanyoe cukup lagak. Nadharu fiha, tinjaulah secara benar bagaimana bentuk dunia itu. Apa yang bisa kamu harapkan dengan dunia? Adak beurangkaban tapeuduek harapan bak dunia, hana treb lheueh nyoe tanyoe binasa syedara meutuwah. Nyan tanyoe. Ka geusambong lom. "Falamma alamu," meunyoe gata ka taturi donya, "annaha laisat lihayyin watana." Meunyoe gata ka taturi donya, peue makna turi donya? Kiban hi turi donya? Kalau kamu sudah mengenal dunia, maka kamu akan sangat yakin yang bahwa dunia itu sebenarnya bukan tempat ketetapan. Ubena ureuëng nyang ka lahé dalam donya, mak tanyoe, yah tanyoe, nek tanyoe, indatu tanyoe, dari jameun-jameun, bahkan Nabi Adam sendiri, manusia pertama nyang jak u donya, gobnyan juga hana lé inoe dalam donya. Beliau telah pulang bak tempat nyang geukeuheundak lé Allah, ka geuwoe keudeh dalam syeuruga. Kiban cara tanyoe ék tinggai inoe? Nabi Muhammad sendiri nyang na donya nyoe deungon cahaya, deungon beureukat cahaya nur Nabi Muhammad. Tapi Rasulullah juga wafat. Itulah dunia. Karena hadir dalam dunia. Oleh karena nyan, meunyoe memang tateupeue donya nyoe kon teumpat duek nyang biet-biet, ja'aluha li jannah, jadikan dunia ini untuk syurgamu. Nyoe lagée Nabi peugah, peue Nabi neupeugah? "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur," neupeugah lé Allah, Nabi neukheun. Peue neupeugah lé Nabi? Jadikan dunia itu sebagai bekal untuk akhiratmu. Peugét donya nyoe beujeuet keu beukal akhirat. Karena meunyoe donya lagée donya nyan sapeue tan donya tan akhirat han. Jadikan ini dunia li mazra'atil akhirah. Jadikan dunia untuk geutanyoe cok laba singoh bak uroe kiamat. Wattakhadhu salihal a'mal. Meunyoe tanyoe taneuk peugét donya nyoe keu syeuruga kiban cara, tanyoe mantong lam donya, tapi syeuruga nyan tamita inoe. Jadikan ini dunia sebagai syurgamu. Kiban cara tapeugét teuma? Wattakhadhu salihal a'mal fiha. Teruslah membuat amal kebajikan. Safina sebagai tempat, sebagai satu alat untuk berlayar menuju kepada pulau akhirat. Wahai manusia, da' harsan ala dunia, tinggalkan olehmu rasa cinta berlebihan kepada dunia. Wa fil asyi fala tatma, engkau tidak akan pernah merasa kenyang dengan kehidupan dunia. Lam Quran neupeugah, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Meusidroe ureuëng hana geukira seb dalam dunia. Seulama tanyoe mantong tamita donya, sabe-sabe geutanyoe hawa. Peureuséh lagée ureuëng jieb ié laôt bak teungoh laôt. Ié laôt tajieb bak teungoh laôt han puléh grah teuh. Maken le tajieb maken grah. Wala tajma' minal mal. Jangan terlalu engkau loba menghimpunkan harta dunia. Bék gabuek geutanyoe. Bék pat nyang na péng beuna geutanyoe. Pat nyang na harta beurôh geutanyoe. Bék geupeugah. Pakon? Fama tadri liman tajma'. Karena geutanyoe hana tateusoe keu soe péng nyang tamita nyang tapeusapat. Kita mengumpulkan dunia siang dan malam, tapi tahukah kamu untuk siapa uang itu engkau kumpulkan? Oi, lôn kukeubah keu aneuk ku, mah hana neungieng ureuëng awai maté aneuk ku. Oi, lôn kukeubah keu keuluwarga, mantong neukalon neukeubah keuluwarga nyan, keuluwarga nyan na meusyara ngon geutanyoe. Lheueh tajok harta keu jih. Hana teungku. Maka jadikan harta itu sebagai amal untuk akhirat, sebagai modal untuk tatamong dalam syurga Allah. Maka oleh karena nyan, fa inna rizqa maksub, bék susah. Ngon harta dunia nyoe bék susah. Wa sawa'un dzanni la yanfa, wa su'u dzanni la yanfa. Geutanyoe brok sangka keupada Allah hana manfaat. Tanyoe kana takheun, "Ya Allah, Tuhanku, hana neubri raseuki keu lôn kali nyoe. Hék, kukeudeh kujak u blang, kupeuék ié teungoh malam. Ya Allah, sampai, ya Allah. Ék meusampai keudeh padé lôn ikam idikôh. Nyoe ngon peue kubayeue utang, ya Allah. Droen, ya Allah, hana sayang neupeureuté keu lôn." Nyan bahasa nyang tak sopan. Takheun jeuet, tapi Allah Taala beungéh geuh. Sabab lidah nyan jeuet jipeugah barang kapeue. Oleh karena nyan, hai syedara meutuwah, ingat, fakirun kulla zi harsin. Ghana kulla man la yaqna. Sesungguhnya orang yang terlalu sayang terhadap dunia selama-lamanya dalam kemiskinan, maka orang yang kaya yang sebenarnya itulah manusia yang hidup dengan kecukupan. Dalam Al-Quran neupeugah, "Innahu huwa aghna wa aqna." Allah yang memberi kekayaan, Allah pula yang memberi kecukupan. Meunyoe talakée beukaya tok, hana talakée qanaah bak Allah, nyan hana habéh-habéh masalah. Pajan geutanyoe kaya, watée tapeumada ngon ata nyang kana. Tapi kaya nyang ka lheueh geupeuna lé Allah, meunyoe hana geubri sifeuet qanaah, sampai ngon kiamat donya, geutanyoe mantong tapeugah droe ureuëng nyang papa. Wallahu a'lam. Karena ka jula tapeudai oh noe. Assalamualaikum Abiya, lôn keuneuk tanyong. Na ureuëng yakin dalam ibadat, namun sulit bagi ureuëng nyan untuk meninggalkan maksiat. Nyan kiban tapeugah, Abiya, kiban solusi jih. Neucibi jawaban, Abiya. Kiban cara beuistiqamah di dalam kebajikan, bék lé meuriwang lé dalam buet maksiat. Oh, mam, nyan tanyong droe hai kuki. Hai meunoe, na ureuëng lam donya geubeuet Quran geutem, geumeuseulaweuet geutem, geubeuzikir geutem, mupat pih, judul upat bak gobnyan mandum. Dang-dang trok teungku mupat lé siat. Jak beuet, jak beuet, mupat, mupat. Kiban cara nyoe beuna dalam ibadat bék lé tamupat, sabab lé tamupat nyan lé tapeubuet maksiat gadôh mandum barangkapeue maksiat. Na ureuëng nyang geuseumayang geutem, geumeujudi pih geutem, dumpeue na geuh sajan. Kiban cara ilée bék lé meuriwang bak buet salah. Meunyoe biet neutanyong bang na jawaban. Peue teuma jawaban? Allah geujok jawaban dalam Al-Quran, "Tubu ilallah taubatan nasuha," tobat ubit-bit bék lé meuriwang-riwang. Ka beutôi ya biya, nyoe nyang rencana kuriwang lé, tapi meuriwang keudroe. Ka meunan keuh? Sabe tanyoe rencana hana tamupat. Peugah hana tamupat, han seb ngon. Meunyoe seb ngon taupat. Insya Allah. Ha, tertib. Tapi nyang geukheun deungon bék lé meuriwang-riwang, tanyoe hana tapeubuet lagée geuyue lé Allah. Allah Taala neupeugah, meunyoe peureulée bék lé meuriwang-riwang, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha." Ureuëng nyang taubat, siapa yang bertobat daripada kejahatan, daripada kezaliman, antara laén ngat bék lé meuriwang-riwang, pertahankan droe geutanyoe teubiet bak buet salah. Kiban makna teubiet bak buet salah? Ubena buet salah nyang ka u likot bék lé tapeubuet, dan salah-salah laén pih bék tapeubuet cit. Nyang peureulée geutanyoe peubuet uroe nyoe, pat-pat nyang ka salah awai, nyan tempé ulang syara. Cuntoh, tanyoe na tacok ata gob uroe jih. Hai na tapajoh boh kayée gob lam gampông, hana talakée idin. Meuriwang-riwang bak buet salah gara-gara mantong na makanan salah. Kiban cara ngat bék meuriwang lé? Ibadat nyang ka tatem nyoe tameudoa beuistiqamah, ngat bék meuriwang lé bak buet maksiat. Lagée cuntoh, tapeugah tanyoe nyan cuntoh. Jak bak ureuëng po, jak lakée meu'ah. Bék peutheun ide, lakée meu'ah biet-biet. Seulama desya gohlom geupeuamphon lé Allah, sabe-sabe geutanyoe meuriwang-riwang bak buet salah. Pakon? Iblih mantong na jatah hai bak geutanyoe. Iblih barô hai kutoe lé bak geutanyoe, watée geutanyoe ka beutôi-beutôi tatobat, tobat geutanyoe ka geuteurimong lé Allah. Seumoga Allah neupiléh geutanyoe meunjadi ureuëng tobat nyang beutôi. Selanjutnya, assalamualaikum Abiya, waalaikumsalam. Kiban Abiya, meunyoe mak tiri tanyoe kan ko brok akai. Kan brok that. Kiban Abiya, mak tiri tanyoe brok that akai keu geutanyoe. Meunyoe tanyoe beungéh keu gobnyan peue na desya, oh desya. Sabab nyan peurumoh ma teuh, bukon nyan ma ui nyan peurumoh yah teuh lam toe ma teuh. Mai gobnyan hana geupeulahé geutanyoe, adak hana geupeulahé tanyoe, tanyoe hanjeuet tameukawen lé ngon ma nyan. Man pakon brok that akai? Ha, kon brok akai ngon. Geutanyoe pih brok cit akai teuh. Mi hana brok akai tanyoe, paléng na brok akai gobnyan. Kon hana gobnyan hana peue-peue ka beungéh geuh lé. Sakét até geuh, ka geudhôt geutanyoe geukheun barang-barang kapeue. Nyan geukheun barang-barang kapeue, kareuna bak geutanyoe pih mantong na akai brok. Meusapat, meusapat, brok ngon brok, brok keudroe. Han göt jih. Mangat ngon bék lé geudhôt-dhôt peugi. Meunyoe teungoh geudhôt geutanyoe, teubiet laju jak bloe mi goreng ju. Ha, jak bloe mi tho ju keu mak ui. Ha, kon salah teungku cobaan nyan. Hana brok akai ureuëng. Man geupeugah mak ui brok akai, na mak ui hana brok akai. Meunyoe tanyoe tapeubeungéh droe keu mak ui, desya teuh, desya teuh. Kareuna nyan peurumoh yah teuh. Ha, man kiban cara tapeugöt akai gobnyan, tameudoa bak Allah. Peue teuma tameudoa, kan tameudoa peugöt akai gobnyan. Ya Allah, neubi lôn peugöt akai, ya Allah. Beu ék kuteurimong mak ui nyan. Teungoh teuka brat göt akai geutanyoe, nyan gobnyan göt keudroe. Hana kudong deungoe biya, am nyan hana dong deungoe bak gob lom. Ha. Nyoe hai. Beutôi meunan, ka beutôi nyan. Baru göt akai gob keu tanyoe, tanyoe peugöt akai teuh. Bèk tanyoe bang ka ma ui, ka tapeudaleh meunoe, peudaleh meudeh. Dan ma ui nyan pih adak jih bèk brôk-brôk that akai nyan, nyang neutheuet nyan kon gob nyan. Aneuk lakoe nyan. Ha, desya geuh. Meunyo geutheuet hana hak, teutap imak nyan pih desya geuh. Ha. Teungku, meunyo na sidroe ureueng agam dilakèe serius ngon tanyoe. Bèrèh. Tapi tanyoe gohlom siap. Karena aneuk agam nyan terlalu mengekang. Dan terlalu manyak that umur. Kiban nyan Teungku. Tapi jih kan ipeugah ka beutôi-beutôi serius, ka yue jak lam pageue ilèe. Serius manyak-manyak, meuiek hana geutimang itu. Yue abeuet ilèe. Meunyo pih serius jipeugah bak si agam nyan. Ho keu nyak nyang teumanyong nyoe, nyoe gata nyang teumanyong hai adoe lôn nyang dara, kiban kucok sikap apabila na sidroe aneuk agam ipeugah cukup serius ngon geutanyoe. Tapi tanyoe gohlom siap lagèe serius jih. Dan gohlom sapeue-sapeue kub le peraturan sajan ni karena brat that serius. Dan teutangieng umu pih manyak na dak. Kiban cara peugah bak aneuk agam nyan, meunyo pih serius jih calon yah aneuk nyang gata peulahé. Peugah bak aneuk agam nyan, "Hai bang, hai bang, idroen meunyo pih galak aneuk lôn, meunyo pih droen meukawen ngon lôn, ilôn na peue kulakèe bak droen." "Peue kalakèe bak lôn?" "Jak beuet ilèe 7 thon, woe keunoe tameunikah dua dah hana payah mé jeulamé." Cinging item, meunyo pih item nyan baru serius, nyan hana kon, ipeungon bèk ka peuteh. Assalamualaikum, Abiya, waalaikumsalam. Meunyoe na peue lôn tanyong, ureueng keuneuk meunikah, tapi jeulamé geumutang. That na piasan. Bèk lé kajak mutang, kajak u Jakarta nyan meuh nyang geukeubah bak Monas nyan tanék tanyoe cit lakèe Pak Jokowi biôh. Hah? Na ureueng keuneuk meunikah, tapi jeulamé geumutang, jeuet. Watèe akad nikah, takheun tunai. Tapi mutang. Kiban nyan? Ya peungeut ka wakèe. Oh, seumeungeut lah. Jeulamé han sép, 15 manyam, nyang na 10. Watèe akad nikah geukheun lé ka wakèe, "Lôn peunikah si Pulan bin Pulen keu gata deungon jeulamé 15 manyam tunai." Tanyoe nyang na jeulamé 10 nyang ka tajok. Tapeugah treuk, "Ka lôn teurimong nikah si Po Pulan bin Pulen keu ulôn tuan ngon jeulamé 15 manyam tunai." Nyan ka biet-biet utang, payah bayeue. Jeulamé yang disebut dalam akad maka wajib ditunaikan. Nyan hana meu'ah kecuali ka ipeu'ah lé peurumoh. Ipeugah lé peurumoh teuh lheueh tameunikah ipeugah, "Hai cubang, nyan jeulamé nyang neumutang nyan hana payah bayeue lé. Ilôn asai droen bèk neujak-jak sahoe, ka bèrèh, jeulamé nyoe kubi pulang." Alhamdulillah, meunyo na peurumoh lagèe nyan. Tapi meunyo ka taseubut dalam akad, nyan ata nyan payah bayeue. Nikah sah, insya Allah sah. Assalamualaikum, Abiya. Kiban huköm taikot pengajian bak HP? Hai ikot laju. Na ureueng geuék beuet bak HP, nyang lagèe ék beuet malam nyoe bak HP ngon duek. Ék jeuet, jeuet. Tapi na beda. Peue beda? Keberkatan jih itu berbeda. Cuman, meunyo taamalkan, insya Allah Taala, na bahagian keberkatan geubri lé Allah. Até-até meureumpok ngon ureueng seumeubeuet nyang ka taikot-ikot lé geutanyoe, tapeugah, "Ilôn Teungku na kuék beuet bak HP, kudeungoe ata droeneuh beuet, neupeudin beuh." Man na payah lakèe idin, Abiya. Tapeugah nyan ngat na silsilah, bèk rôh tanyoe ureueng cok ileumèe tanpa pengakuan. Ya, ék nan sagai kon karena peue laén. Assalamualaikum, Abiya. Peue huköm meusumpah meulalui SMS? Sumpah tulisan. Demi Allah. Nyan tulisan nyan geulantoe ikheun lé abah. Meunyo tuléh wallah, hana rôh meutuléh, meunyo hana ikah lé até. Sumpah jih nyan. Assalamualaikum, gurèe. Meunyo nyoe na bacut treuk gurée, lôn keuneuk teumanyong kiban cara tapeupuléh até teuk dan mental nyang ka geupeurusak lé suami deungon sabab suami tanyoe dikhianati seulama 5 thon. Seudangkan lam rumoh tangga hantong na karu-karu. Tahu-tahu ban tateupeue suami geutanyoe ka geutoreh luka nyang cukup lama. Oh, hai budi aku. Peue teuma nyoe? Curhat nyoe. Kiban cara tapeuubat até ngon mental nyang ka reuloh. Buet lakoe tanyoe, sabab i lakoe tanyoe geukhianati geutanyoe, geupeungeut tumpah treb ka. I rumoh hana dawa-dawa, i rumoh hana karu-karu, i rumoh hana sapeue-sapeue. Insya Allah aman. Rupanya aman nyan seulama nyang 5 thon, ka 5 thon nyang ka u likot lam aman-aman, lam rumoh tangga nyang hantom karu-karu, tateupeue sigoe hai gurée, i lakoe tanyoe ka geupeubukah até teuh. Geutoreh luka nyang cukup lama. Peue teuma nyoe? Iungkét haba jameun. Na keunoe. Hana keunoe muphom. Peue lakoe ipeungeut geutanyoe ka 5 thon, ataupun geutanyoe seulama 5 thon hana karu-karu, teutapi i lakoe tanyoe na iteupeue saboh masalah tanyoe masa lalu, dudoe dijak kheun ata masa lalu nyan bak geutanyoe. Meuweueh teutreuk, kiban cara tapeuubat nyan. Hai boh peue tapeuubat? Bék tapeureumeun peue ipeugah-ipeugah keudroe. Hai ka geupeugah geuungkét ata awai, ka geuungkét ju keudeh. Alhamdulillah, tanyoe pih tinggai teulom. Nyang tajak peubeungéh droe geubeue, kon weueh teuh, nyang keu bék weueh. Hai kiban cara han weueh teuh. Ka geukheun lagée meunan kon weueh teuh, bék tapeuweueh droe. Kiban cara bék weueh? Na cara. Peue cara? Serahkan pada Allah. Tanyoe barô han keucewa dalam udeb nyoe, meunyoe udeb tanyoe seulalu tahadirkan kudrah dan iradah Allah, artinya keuheundak Allah, ilmu Allah bak geutanyoe, nyan hana peue-peue. Nyan saboh muphom lôn dari peutanyaan. Saboh treuk, na ureuëng dalam rumoh tangga hana karu-karu mangat udeb. Ka 5 thon na lé dalam udeb, hana karu-karu. Dudoe tateupeue meulimpah jôh até teuh. Putra jôh até teuh, rupanya i lakoe tanyoe lheueh meunikah ngon tanyoe, meulikot nyan jak meunikah laén saboh treuk hana ipeugah-peugah. Dudoe barô tateupeue meuweueh teutreuk. Nyan pakiban. Pakon tapeuweueh droe teuh teuma teuh? Adak ka geumeukawen laén tanyoe ka meurumoh keu mantong. Kan ka meuweueh lakoe, boh ka 'oh maté lakoe meukawen saboh treuk até iwoe bak geutanyoe peue gadôh hom punyueng ngon siblah. Sehingga han jeuet meuweueh lakoe. Kon teupeu nyan geukheun nafsu amarah. Nafsu yang tidak sesuai dengan perintah Allah. Semoga tanyoe beugeubri keukuatan lé Allah Taala untuk tasaba. Innallaha ma'as sabirin. Bersabarlah, insya Allah, Allah akan membalaskan kebajikan yang luar biasa. Wallahu a'lam. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi.